Tuni khu chana hitabang phat pha le phat hoi eimusah uva amasapen in Pathen loupina ipeh uve. Tuni chana KTS Cable Network hin ve ho jouse chunga keima Mangcha Khongsai in kajana salam kahin pe e. Tuni khu a ina houlimpi diu ahile, Manipur a gal um jou nunga Kuki chate in ichana genthei hahsatna ana to uva, ichana Delhi tolpi a inopsatna ana to uvem ti ho chungchang ina houlimpi diu ahi. Hijeh chun muntina hiche KTS Cable Network hin ve ho jousen achaichan ana ve dingin ikitem uve. Tun ana houlimpi tau hite. Tun amasapen dingin isopinu chungchang thu dong, ana dong u hitin, inlam hoilam ho nahi ham na, chule namin, nakhomin ho khatvei nahin sei thei ding ham? Amasapen in, chutabang phat pha kamu thei jeh in hin gongtu ho chunga kipa thu kahin seiyin. Kamin hi ahile Ningneithem na kahin. Naothem ti chu kamin them ahin. Kei hi Chakap Vangkho a hung kon kahin. Chandel District hop sung na Chakap Vangkho ahi. Okay. Inlam a chu na, ipi nana bol am, ipi nana toh am ti ho khatvei nahin sei thei dia? Inlam a chu tu Delhi kahung pot masangin chun inlang a hin D.Pharm course kana chai jeh in chun hiche Mangcha in chun NGO noiya na kana toh, na kana toh ahi na. Ti boina ho hiti ho um phat na chu sot tah kahin toh jou nunga hi chilang Delhi a hi alou thei lou a kahung ahi. Oh, alou thei lou hi teitei di hi chu na. Ale tua hi Delhi a hi ipi nana toh am, ipi nabol ham, lekha na continue ham na. Hichu khatvei nahin sei thei dia? Lekha sim lang chu ban continue ding kati le hin, ka certificate ho hi phaya a o den in na. Certificate khat le ni hilou jeh hin alah doh ahah in. Chijeh chun ka certificate ho phaya a o den phat na hi maban jong sim thei talou ahi, tua hi le, angaichat dungjui a, insung support na ahi na. Corporate na na katoh ahi. Oh. Hiche certificate chungchang ga kisei le, eiho bou ahi poi na, le muntin eiho Kuki chate ho jouse na. Phai sunga ana cheng atamjo hi na. Rent a ana um ho hin lang, in mun hilai lai hijongle na. Tamtah hi a o den in na. Chi eiho dinga jong man alen tah ahi na. Chu kasei nom in ipi hile, Pathen a lampi pi hin gong in tin na. Thilpha ahin le tu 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 dia ti jong kakinem in. Ipi hile, tua nana tohna hi corporate hi chu na. Le corporate hi min anop dan ahilou le, ahah dan hoiya chom chom in asei in na. Chi nangma ngaidan a hi corporate na, ichana nop nasa am, ichana hah nasa am, nangma na ngaidan a hin sei thei dia? Corporate na natoh kiti hi, ahe, atongkha lou ho chun hebe pon tin na. Atongkha ho vang chun ahah dan chu kihe ahi in. Idei bang phat na kimu thei talou, inlang imut dan, i timing ho hung kikhel na. Chijeh chun ijat ham khat hi eima tahsa hi asoh in. Keima chungchang a jong hin ijat ham khat hin kamit hi asoh in na. Imut phat ho kikhel le, imut thei lou na ho jong chu ti ho chu mi tampi na face in katahsan in na. Chula chu ei jong khat kihi thu ahi in. Aban teng le, corporate na natoh kiti hi, ipi ham, freedom chu umlou hin, mi khutnoi na kitung ahi in na. Mi khutnoi kiu se hi talou a, tulai chu khantou dungjui a, ipi ti sei da, ima jouse computerize ahi toh kilhon a na. Ami nom jongle computer a thil ima jouse kimark ahi jeh hin, ilhun atekah na, ilhun phat, ihung doh phat ti ho jong hi na. Abon a computer in amark chet chet ahi jeh a hi, ipi ti sei da, a strict chom chom e na. Chi hi ijat ham khat in, eia dingin jong freedom ho hi asumang e, corporate na natoh hin. Chu kasei nom. Chuti tho ding ahin na, inlam hon agel jiuva ahile chun, Delhi a um ho hi, mo nopsah sah ding, ahilou le, mo kipapa dingin agel jiuvin na. Chi ho hi, amahon eiho, igenthei na, amu lou jeh ahin na. Ipi hile, napot ho, ipi ti sei dam, nagunchu jeh a chu ahi najo ahin na. Kipa um in na, chule, tua hi Delhi hi na, nangma gel toh itobang nagel ham ti dan chu, asat dan ho, ahilou le, neh le chah ti ho na, adap dan ho hi itobang a inlang toh a different dan ti nahin sei thei ding? Akihina chu aum tho in na. Kei hi ningkum dap kipat masang jep ma kahung tun ahin. In lang tote ding hi ichan ham khat in chun hadam in adap in na. Aban teng le tua sat jong hi, tu hi jong hi ichan ham khat in asa tan ahivanga chu tua hi sat hi chesa kahung kho be be ding ahi nalai in na. Tijeh in chun in langa aneo pen a sei dinga fan ho iman cha ahile chun, sat ho chu kitho thei, kitho jing thei na, kitho jou thei a khoni kingaito ahin. Ahivangin tuhin fan ho jong hi akimang be tapon, cooler ho aneo pen a na, hilou le AC ho be aum lou le hin, sat thoh thei lou ho ding hin, tiha, Delhi a survive lou ding vang hi, mo thu hi poi ti sei doh nom. Nangma gel a chu asa tho e, na, ti hi chu. Kipa um in, chi na lunggel na sei jong chu, keiman jong ka feel tho in na, aha dan ho, anop dan ho chu, akituh tho tho in. Ahile, tua hi, gal chu in lang chu, galkap bom um lou vanga chu, ti sei ding ham, akichai dih pon na. Ahile, nang hi kile ding nati am, chule chomkhat um ding nati am, ahilou a na kile le ipi kabol ding ham, hichu na hung um hi, ipi ti sei ding ham, financial a ipi ham khat, koi ham khat be, inu ipa ho be, sponsor na, ipi ham khat support na, tham thil khat be kibol tei tei chu. Chu um tei ding hin nang hi, chula hi na, na lunggel hi na, ipi ti na gel am na, kile ding nati am, tukum hi kile ding nati am, ahilou le, khovei lang le kile ding nati am, ichan um dinga na ki decide am? Um le kile ding pa vang chu hin thengtah sei dinga chu i hung doh a jong hi ipi ti sei dia, i nung lou sasa hung kihung doh ahi in na. Kile ding chu eiti a chu kigal doh jing ahi in. In lang in, i nu le pa ho kingai in, i khosung i veng hung kingai in na. Aban teng le environment hung ichan ham khat a kikhi jeh in chun in lang hi akingai mama jing in. Ahivanga, ipi ham insunga pohgih jat chom chom kinei hi jeh in chun, mopohna jat chom chom kinei hi jeh in chun, akikimo le jing thei poi na, kile nung he vangin chun, kimkhat chu bat la tham nei loi, ipi nei loi, kimkhat chu tup le doi nei a, um den loi hin na, chula chu ei jong khat akihi in. In lang kile ding vang hi Pathen in pha asa hile, hiche i lungtup eiman, sunga, eima changval a, i doi pa na, akibulhit tah a hi in lang chu kile lou ding ti chu hin ahivanga chu Pathen in pha asa le tukum tun ham ahilou le khovei vang le hin kile tei hen ti chu ka lunggel ahi. Umdan chu Delhi nung hi mo hung hilou lungtup nei an hin chu na. Kipa um in chu chu ngai hin na lungtup nei lou ahile na cha lou hin pon na. Chule, ale, achaina in khatvei question khat nahin nei kit lang na. Tua hi in lang ma na, i nu i pa te ho hi ipi seipeh nom nanei am, chule na loi na pai ho na, ipi seipeh nom nanei am? Khatvei nahin sei thei dia. In lang ho koma ka sei nom chu ahile, adih in nu le pa te ho koma ka sei nom chu, na chate, na naote ho, adih a gampam a um ho, lekha sim hihen lang natong ho hijongle hin. Hiti a, nomsa tah a um chu khat le ni ahi in hinla, atamjo hi genthei tah a ki um ahi in. Aban teng le, eima kivetkolna noiya um kihi jeh hin in lang ho na taonau, taona na kithopi nau jong ka ngaicha mama uvin. Taona in jong nin kitho, nin nungjui jing uvin lang. Aban teng le, kol le vai lah a ki um ahi jeh hin, i hinkho jong kisei thei lou hin, hiche ho them them jeh hin, ichan ham khat in na taonau ka ngaicha uvin. Aban teng le nangho gel sanga, ka genthei diu jong ka tahsan in. Hijeh in chun in langa kon in jong moral support ti ho, phone a na chate na naoteu toh na hung kihou teng u jongle, taona kisei hilouvin, support na ho, ngailutna thu ho in jong nei hin tilkhou jing leu chun ti hi kan tepna nom le ka taona nom ahi e. Kipa um in athem, KTS Kimaito kihoulimna a hitobang na phat pha, phat mantam nahin pedoh na chunga KTS staff te in kipa thu kahin sei o. Tun abana ina houlimpi kit diu i sopi pau, i nao pau, i koma ana um tan. Ka kipah in, amasapen in keima min Satdamlen Khongsai ahi in, in lama Manipur lama ka umna hi hile Zalenkot Vangkho, Churachandpur District, Sangaikot Block ahi in, ga het thei dingin Sugnu Sirou boundary ahi in, kigalmu ahi in. Chule tutu hin hilai Delhi Munirka ahin lekha sim toh natoh ka kom e. Oh, kipa um in na, na chanchin thu nahin sei in. Ale Sat, in lama chu na, ipi na nabol ham na, ipi nabol a, iti dan a Delhi hi nahung ham na, ti chu in langa na nabol dan ho gal masanga chu na. Ti chu khatvei nahin sei thei ding ham o? Class 10 plus 2, 12 chan chu hoitah in lekha kana sim in na, boarding a kana um in, lekha hoitah in kana sim in, natoh ho jong chu ka inkoten in bolsah pon. Hinla 12 kahin jo a chun Churachandpur College a khun BA admission kana kibol in, hiche a vang chun college regular in kana che tapon, natoh themthem in a inkote kana kithopi in, phailei kon ahi in, chule nikho tha ho themthem a, na ho kana toh a, college chu hitia chu kana kai ahi in, regular a vang chu kana che pon, class vang chu coaching ho kana jao ji e. Ahile, in lama chu na chi chu, tohgon ti ho chu umlou ham chule, hitia chu nanu le napa ho, phailei ho a chu na kithopi chu hi jing na? Ka kithopi chu hi jing in, amaho, ka toh u hi ti sei ding ham, khat jou, khat bou seh ahi pon na, aphat season dungjui a chu natoh jong kikhel hin, phailei bol phat le phailei ka bol uva, aban le, iti sei ding ham, abang le season dungjui a chu na, natoh hung kikhel jin, natoh neo neo hung ka bol ji uvin na. Ahile tua hi Delhi a na um hi chu na. Ahile Delhi a hi ipi na natoh ham, ipi pen nabol ham? Delhi a hi tutua hi BPO a katoh ahi. BPO a natoh na. Hiche BPO a natoh hi, ga kisei le, natoh hi ahol hah am ahilou le, ahol imu jou na chunga hu natoh hu hah kit nam chu khatvei, natoh nahin hol ahah dan ho le namu jou ahah dan ho khatvei nahin explain thei dia? Pa in, natoh iti teng le hin, anom chu um pon na. Tua hi BPO line bou a katoh ahi in kin sei leng. Interview hi, interview ahah dan chu iti sei ding ham, interview iche a pat na hi hah ahi na. Interview ajeh chu, interview iche jong le, langa hi Delhi a hi expensive mama ahi in. 500, 600 aneo pen a kisumang ahi na. Hichu. Kipat na pat na, chea hi interview iche le hin, interview jong hi nikhat nini a kichai ahi poi na. Interview hung hi round thum, round li, round nga jong aum in. Chuchu khatvei i kache le nilhum kei kei a kingah na. Ajing le feedback hung pan. Ajing a kiche kit in nga jong le feedback ahin sei u le. Abang le ana kipass kit ji lou, hung kipass kit ji lou na. Interview chuchu hapta khat alha lha a natoh in kihol a na. Khat in mu ahile, chea chu kijoin pan thei nailou. Lha li, lha nga, lha gup chu natoh holna alut teitei na. Aban le, in toh jong le hin, ahah in, hilanga hi BPO ti teng le hin, suna hi toh ding hi aum behseh pon, jan ahi na lhangpi in na. Jana ahung kitong in, jana in toh jong chu achom ahi ta in, timing hi alha lha in ahung kikhel ji in, client ho phatsah dungjui ti ding ham na. Abang le jan 12 lah a kitho ngai, abang le lha khat lha ni jou le, chi shift chu ihung comfortable jou ding le, jingkah lang hung kichang kit ji na. Hiti hin shift hi timing hi kikhel lele ji hin na. Ahahna jong tampi um in. Chu chomcha ahi, BPO line. Umdan chu, eiho dinga chu ahah loi khat hi shift kikhel na. Shift kikhel ahi. Chi hi hah mama na, mi BPO a tong ho jouse hin chi hi asei tho hin na. Ahile, nangho BPO hi koima chan ipi chu, ipi ham chu ahet lou chu. Ahile, BPO hi nangho hin ipi pen hun nabol u ham na? Ichan a hah am na? Customer toh iti na kideal u ham, ichan a hah am, ipi hun ahahsa nahin sei thei dia? Chi hi process BPO ti teng le hin process tampi um in na. Agam dungjui a process jong chu um in la, kei tohna hi sei leng nei doh dan chu kei tohna hi ahi in. Keiho a hi US toh Canada ahi in na. Hiche customer support project cruise kiti shipping a ahi in, parcel a ahi in. Hiche customer ho toh hin 24 into 7 a call kala u ahi in na. Shift hi amahon, khat management hon ahin kon dungjui a keiho kache u ahi in. Amaho hin, customer ho hin ahin call uva, tekah vel banga chu, example a chu, shipping ahung lhung lou, ipi dia ka shipping hung lou ham, ka order ipi dia delay ham ahilou le, ipi jeh a ka tracking kisuh lou ham ti ho, amahon queries ahin doh u ahin na. Keihon hichu client ho toh ka information ho chu kavet uva na. Hiche dungjui a training kalah lai uva, kihilna ho banga chu keihon resolution kapeh u ahi. Oh, aumdan chu, ahah chu customer hon nahin houset diu ti chu hichu na. Customer support ahi jeh chun. Oh, kahin het in. Ahile, thil khat nahin dong leng na. Delhi nahung hin na. Hah nasah ti call center a natoh hi hah nasah val a in nakile nom naho ti ho um am, iti, ti khatvei nasei thei dia? In hi kile nomna chat vang chu kanei pon, ajeh chu ipi ham itile, chulai hi ahah vangin, ti sei di ham, hiche hi option ahi poi na. Hiche hi meant to be ahi jeng in tu te di. Achu ji chu in lang kile leng, sei banga chu lekha sim jong chu, tua hi corresponding a ka kibol le hi in natoh toh ka kop ahi in, SSC a neo neo ho jong exam ka to ji in na, ka on kah kah le hin. In langa hin kile leng chu bong hi dei banga jong ka bol thei talou ding. Chule in langa chu tekah vel banga toh ding jong chu, eima tua stage jong chu hin toh ding aum pon na, ka mu dan chun. Kile ding ho chu ka gel poi, chutah sangin tua ka bol hi, lekha sim hihen lang natoh hijongle nita hi, tu ta di dinga hin ka kigel lhai. Okay. Oh, target nei na. Hi na um hi chu, thil khat beh hi, i gamsung uva polut ding na, in gute ho angsunga ipi ham khat beh polut ding. Question tala toh seh seh hilou hi chu na. Nangma tup le doi hi. Kipapi um tah nei hi na. Ahile, hilai hi Munirka hi chu na. Nangho hi aveng veng in Munirka hi akihom in na. Ipi veng a na um dan ham tu? Keiho hi Munirka Parel Share Agape veng kiti e. Oh, Agape veng. Phatea hi khat maicham ho um ji tho am? Ipi am? Maicham hi Saturday nilhah seh le hin veng veng in, veng nga kihom in na. Oh, veng nga. Munirka Parel Share hi veng veng hin nilhah, Saturday nilhah seh le hin veng maicham akisem in, chubanin KWS in jong, ipi ti ham mipi ho dingin program tampi ho anei ji na. Wednesday ho, every Wednesday counseling, pastor care ho na. Oh. Ti ho jong aum in. Thil phatah ahi tho chu na, hitabanga KWS hon jong Wednesday ho le hita counseling mi a thilkhou ho anei piu a, lhasam ho na. Kipa um in na Sat. Tun achaina lam mano hita tin na. In lama nanu napa ahilou le, naloi le napai ho koma ipi seinom nanei am na? Ti chu khatvei nahin sei thei dia. In langa pat na hi Delhi thu hi ahin sei teng ule hin, aphatna tah sangin asetna hi akiha jah jo in na. Lekha sim hi hen lang natong hijongle hin, iti sei ding ham, asetna lam tah hin mi hin agel in na. Hinla kasei nom chu, i um umna hi eima mihem in eipoh hin na. Keima personal tah in sei leng, nu le pan jong eilungmonpi mama ahi in na. Hiche hin itoh ithamna jouse a hin, ti sei ding ham, mi ding jong, min agel ding jong, min ejudge ding jong kagel poi, kanu le kapa, ahilou le insung mite hon eilungmonpi, eitahsan nau hi kalhaso nom poi na, kabolna lampi, lang ipi katoh kathamna hijongle hin, hiche a hi kapan jing ahi in, kasei nom chu, gamdang a um akihi in, lungneona thei ahilou le, gentheina jat jat um jongle, lungneo pou tin, taona in kigaldot jing u tin, na jouse bol thei taona ahi in, hijeh chun taona in kigeldoh u tin, khuti le hin, itoh itham ilunggel ho jouse jong hi Pathen jal a ijo, imolso uva, ijo diu, imu diu ti hi kahin sei ahi. Oh, kipa um in na. Achaina ding question khat na, nagel u lam beh khat na, khatvei nahin dong la. Delhi Munirka hi, lhepna hi hat e nati am, hat e nati am ti hi. Lhepna hi na. Ahi in, loi le pai a kon jong lhepna aum in na. Amun mong mong hi, mun pha in akisei pon na. Ahivangin, keiman sei ding hileng hin, hiche hi aphat lou a, i um a le akipha lou jing in na. Kei vang hi iti sei ding ham. Hitia mi jong aphamo jong kagamu chom dih pon na. Iti sei ding ham. Chuti off ni ho le hin, ti ho, houin kai ho ahilou le, ti ho a kiche le hin mi phamo hi akimu man pon na. Ahinla ipi ti ham, thu kija hi aphamo dan dan in akimu ji in na. Lhepna iti teng le hin, ahilou le, ju le sa kon ahilou le, duchat ngaichat ho aum ji in na, mi min a aum mong ahi in na. Hiche hi aum mong ahi in, hoilai kium jongle um ahi in la. Hilai hi mana chu um chom ahi pon na, kasei nom chu, hoilai lai kium jongle, lhepna chu aum sa ahi in. Kei vang chun, mihem in eipoh ahi kati nom e. Kipa um in na. Hitabang na phat mantam tah KTS Kemaito kihoulimna na nahin pehdoh na chunga KTS staff te kihel in kipa thu kahin sei o. Kei jong kakipah e. I sopi pau Sasat ama Delhi tolpi a ana kimanchahna experience ho chungchang ina ngailha tauvin, tun sopi pa i koma tou ama chungchang ana houlim u hite. Sopi nangma na, in lama na khumin, na min nahin sei thei ding ham? Kei chu kamin Nehminlen. Nehminlen Tuboi kahin. In langa ka umna chu Lonjang Vangkho, New Keithelmanbi lang kho ahi in na, Kangpokpi District in ahop ahi in. Tutua hi Delhi Munirka a ka um ahi. Oh, Delhi Munirka a na um na. Ale, in lama na kho chu na, safety ham ahilou le ipi ti, ipi dinmun a um ham na sei thei dem, chomcha? Hiche gal hung kipat patna pan hin, in lang hi boina na um pai jing in ka kho hi Lonjang ahi in, ga sei dinga chu New Keithelmanbi lhang tia kihe ahin, ka kho jet ho, ka kho vei lang ho hi, hem a jet a vei hi abona kihal chai ta na. Akihal chai hi, ahile school hi, aha boina pen hi school lang hi in na. School hi New Keithelmanbi a chu um hi chu. Ahile naote hi jouse hilou le, lhangmi chu school a chu kai jeng chu. Ahile, hiche gal ahung kipat pat nilhah a pat na hi, i sopi ho Meitei ho ven an, kho jet kho vei ho an hal leu, koima cha lhang sunga mi koima um thei talou na. Achea chu Lamka langa che loi school kai dinga na. Ahilou le akichou mong mong a, kichou doh jong chu um ta na, Kangpokpi lang Lamka langa kithe thang gam ahi, hiche chu aga effect dan ahi keiho kho lang. Ale, tua chu, keiho kho chat vang chu kihal nai lou na. Kho chat nau vang chu kihal nai lou, ahivang alhanga school ho, ipi ti sei dem, mipin ajah thei mun ho chu man thei hi behseh lou ta chu na. Ale, tua na kho hi VV ho um ham ahilou le sepai hon aven ham? Keiho kho chat na chu um pon na, New Keithelmanbi a vang chu sepai ho, sepai athang jing in na, VV ana um ho kho, agal lang peh a khun akichon doh uvin na. Boundary chat na vang chu sepai ho bou um ta ve. Okay. Ale, kipa um in na. Ale, hiche gal um masanga chu, Delhi hi nana um lou ahi na. Ale, hiche in lama chu ipi ipi nana bol ham, college nana kai ham, ahilou le ipi na nana toh ham, nahin sei thei dia? Hi nge. Hiche gal kipat masanga chu, kei hi college phai a ka kai lai tah ahi na. Nom tah ahi ti chu loi le gol toh phat ong nei le bol kipe a college kikai a na. Ti chu exam ho ana kibol ji ahi ti a chu, ana kimangcha ahi. Oh, okay. Kan hethem in na. Ale, tua Delhi na um hi, lekha sim toh na kom ham, ahilou le lekha na sim ham, ahilou le corporate na na toh ham, ipi pen na bol ham nahin sei thei dia? Tua Delhi ka um hi ka inkote hin lekha sim toh na toh kop dinga chu in sol u ahi in na. Ahivanga chu atheng thenga sei ding ahin, langa natoh hi in langa natoh toh kibang poi na. Working hours hi asao behseh in natoh toh akikop thei behseh pon na. Phat akihapi thei pon. Hijeh a chu tutua vang hi na katoh ahi. Na natoh na. Oh. Delhi a ipi ham mi ahung galjam ti tau te na. Langa natong ho hi mi konkhat hi call center a na atoh uva, chungchon a government a kham hol jong aum in na. Hiche a hi nang jong ipi ti ham, exam ho nabol ji thou ham, ipi ti ham, nabol ham, nabol ham, nahin sei thei dia? Hinge exam hi kana bol jin na. Kum a jong chu SSC GD hi kana bol hi in. Ima jouse hi Pathen lungset a chu kahung qualify hi na, hivangin final merit list a na. Cut off marks chu kum masa dang, kum dang a sangin ahung sang jep in chu a chu, merit list a kahung kitah lha ahi in, tukum jong kabol kit in. Exam toh kabol tha tha ji. Laiya hi question khat, ipi ti sei dam, thil khat kahin doh nom in na. Merit list a na kitah lha hi chu. Na themcha khat chu mi a sanga chu na mark chu hoimo jep ti di hi chu na. Eng ham na lou hi la chu. Ahile hilai hi nangma kigel a hi, natong hi nga a, inu te hon ei sponsor jouva, na ei support jouva, financial a ei support jouva, natong hi nga leng ka lolhing jou ding ahi na, ka pachan jou ding ahi tia hi na kigel a, ipi ti na gel am chi? Chuvang chu ahi mama in na, tu hin na kitong da hen lang kum lhung in jong kati poi e na, SSC GD chu lha ni ho, lha thum ho tabang ho, exam a dinga ki prepare na thei phat um le vang chun Pathen lungsetna kilolhing inte. Oh, tua hi na itoh lou ahile chun, tekah banga Delhi lah a rent man tam chu. Chule, lhakhat na hi rent chu 7000, 8000 kiti jongle, anchang gas hon 10000 mama hung chu thotho chu na, i sulut deu hi. Chu chu natong louva inkoten lhaseh a 10000 10,000 hin that di chu tu gal toh bui toh na. Tahsan umlou ahin, ipi hile. nang jong na gunchu in na, kipa thu kisei in na, hichan chan a na lolhin lou vanga chu merit list a na kitah lha ahin na. Ahile, tun a question khat na hin dong kit leng na. Delhi na hung hi hah na sa am na, na kisih na kum um ji am, ahilou le government service ka mu lou le, hilai hi ka toh dan ding ahi tia na kigel am, ahilou in langa ipi ham khat ka bol ding tia hi na kigel am tia, na lunggel nan sei thei dia. Nan sei banga chu, inu le pa chun sum langa pat na i thot hi angai chat chat jing lou vanga chun, langa kihung umdoh phat na chu inaote school a kaisah le na. Ei langa kihung doh a, inu le pa in langa um, sum thum thum jing chu hithei lou na. Ei a ding kham beh hi kihol angai jin. Rent fee ho ahin, chule neh le chah ho ahi ji ahin na. Koiman free a langa hi ei va thei lou chu. A chu na kitong teitei ahin. Tua hi ka gel hi, thu hi ahung phat phat le vang hin na. Kile doh pai ding, lekha sim ding hi ka got kit ahin. Ati louva hi ahile hin, kei gel a vang hi, na hi tohsot lai ka um a jong le na hi tohsot behseh talou ding kati ahi na. Tohsot behseh talou ding. Exam ding kon ding le ki prepare ding na. Exam lekha vang hi thahsim teitei ding. Na, government service mu teitei ding ti hi chu na. Na lunggel jong chu ahoi da pon na, chu chu ahoi thotho in hitia ga sei dinga chu, mi khut noiya private ho ding ding hi stable lou chu. Ga sei dinga kijam thala, office isi da ahile chun iti sei dam, suspend kine tabang na. Terminate ho tang ei kibol pai hi chu tabang hi aum da pon na. China lunggel chu ahoi in, nang jong mai lama hung ha pan kit in lang na. Chule question khat ka hin doh nom kit in na. Chia hi Delhi turpi hi na. Ipi ti na gel am, sa na sa am, dap na sa am, ahilou ahile, ipi ti na gel am in lang ho toh hin na, a weather ho, ipi pi ho hi a different dan themkhat na hin sei thei ding ham? A weather vang hi akikhel mama jing in ha kasa mama e na. Dih dih a kahung lhun til a chu interview a auto ho banga ho kache le, ta hi, nisa hit pa ho, ahui ho kathoh lel ji. Kahung dammo pai kit na, aha ana pen hi, in i um a chu i dammo ahile, hospital mong kiche hih jongle, i nun lou chang khat chang nei nei asa a, taona i manpi le, i lungmong ahin na. Langa hi aha ana dihset hi, in kute toh hung kigamlhat phat na chu, i hung dammo a, hinge i u te jong chun lou eipeh nau chu hivanga chu i nu ho in kute i ngaina pa hin aha kasa pen. Oh, in kute ngaina chu ha tho na, amahon i dammo i veisih na, i na treat pau ho chu tua hi kilha ngai hita chu na. Le, tun achaina lamin, amano ta hitin na. Chi kasei masang chun, tua hi Delhi a hi koi toh na um ham ahilou le, na umna hi rent ijat na pe am ti khat vei na hin sei thei dem? Tua hi ka u te, ka palen chate toh ka um ahin na. Mi li ka um u ahin, rent fee khu 12.5K ahin na. Oh. Chu chu hi nge. Oh. Tam tho chu na. Ahivanga chu la mi li chu a cha kium kit lou ahile chun room neo khat a um chu ti ham. Comfort jou lou ding ahin na. Ahile, achaina mong mong in ana che hitin. Tua in lama na. Na nu le na pa ho, ahilou le naote ho koma ipi seinom na nei am na, iti le. Delhi a aha vangin hiti hin ka um jouvin ka um thei nai, ahilou ka hiti e ti ho tong alungmonna diuva ipi seinom na nei am? Ka inkote hilou le, ka loi ka gol ho koma ka seipeh nom chu, Delhi a um hi, kei vang hin, ipi ti sei le, sum le pai lang iti le, ha ka sa pon na. Sum le pai chu akihol le akinei jing jing in. In langa, ipi ham, volunteer jong i pan louva, ahilou le, na jong i toh louva, mo um a i um sangin na. Chomkhat langa hi hung umdoh a, ei a ding kham beh ahilou le. Inkote phat sen kithot jou hih jongle. Aboina uva, 1000 2000 kihepoi, in a pan thei dinga ahile, gamdanga hung doh jong hi pha ka sa jo e. Ngin kipa um in na. Kipa um lheh in, KTS Kimaito kihoulim a na, hitabang na phat mantam tah na hin peh na chunga, KTS staff te khel in kipa thu kahin sei o. Ai, kipa um mama jing e. Ole. Tun i koma tou i sopinu i naonu hi ana houlimpi kit tau hite. Boina, nang namin le in lama na kho min nahin sei thei dia? Ka min hi le Momoi ahin, ka khulang u hi le Leimata ahin, ei vanga chu Lamka a tamjo ka um ji hi kei. Oh, Lamka a tamjo na um jiu na. Ahile, itia hi Delhi nahung hita? Delhi ka hung na hi ningkum January la a ka hung pan hi. Ningkum January na. Kum khat val mei mei hita chu na Delhi na um na hi. Ahile, gal jou a nahung hi a na. Chuchu ahile, in lama chu gal masanga chu ipi na na bol ji a? In langa gal masanga chu ahile, atamjo school kikai hi alhangpi a chu, school kikai a bana college kikai a 12 jou a, Pune a ka che a, Pune jou a chu Delhi a ka hung a ningkum a bana tukum chan a hi Delhi a ka um nalai. Oh, ahile na. Delhi a hi na, koi toh na um a, koi toh na khosa a? Delhi ka um a hi, a first pen a chu le ka loi numei khat toh kana um ahi na, ama chu na toh ahin, chan natong dinga ka hung ahin, abana chu tu a hi, ka upa toh, ka unu toh ka um ahi. Oh, ahile na upa na unu toh, ahile insung mi ijat nahiu ham, abul a chu doh thei hin na, kan dong hai pang te. Keiho insung mi ahile, family member hi mi get ahin, sibling chu ahile, mi gup kahiuvin na, kei hi amilai pen kahin, ka chunga numei ni le pasal khat aumin, ka noiya pasal khat toh numei khat aumin. Oh, ahile, Delhi tulpi a hi na, ipi pen na bol ham, ipi na pen na toh ham nahin sei thei dia? Delhi a kana tohna hile American Express Gurgaon a Sector 74 a khu na. Compass Group a khu F&B a khu na ka toh ahin, tua hi steward kahi. F&B chu ikhat, waiter ti ho lang na restaurant ham? Steward ahin, tua kana toh position hile steward ahi, hi nalai na. Bana, 8 months, 9 months ho hiti tai. 8 months, 9 months ho na toh ta na. Ahile na, Delhi nahung hi, in lang nan dalha nahung hi chu na. Chi na kisih tho am Delhi nahung? Langkhat a kisihna jong kanei in, kei kabolna jouse a hi kachena hi na, kei khat na jong le imacha kisihna kanei ji hi in, insung vetna di hi nang le na. Insung kive hi in atamjo a hi, sum a kihol jeh a hi, inkote i support thei phat na le imacha kisihna di kanei ji hi kei. Oh, kipa min na, alou thei le. Ahile na, in lang chu kidalha chu, a reason um hi chu, alou thei loi hung uva, inkote ho ipi ipi a kithopi hi chu na. Ahile, Delhi nahung sunga hi na, itiham kol ho noiya na kitong hi chu atamjo, chu team leader ho le ipi hijongle, manager ho le kol ngan hi chu na, amaho noiya hi na kitong hi, ichan a hahna sa, nagel toh bang am, ipi ti am nahin sei dia? Alangkhat na chu, ahahna ji jong aum in na. Mi noiya kikun chu ahahna chu um teitei di ahi in. Amaho seisei chu bol ngai ahi in, amaho sei chu ibol lou ahile, ipi ti ham, i terminate jing thei ham ti khat na jong um jing ahi na. Amaho noiya kikun a, hatah a, hah lheh jongle chu chu kithuh ji a, inkote support na thei di ahi phat le, thuh ji a na kitong ji ahi. Ahile, gam hi bui lou hile na, in lang gam hi bui lou hile, Delhi hi hung dia na kigel am, hung lou dia na kigel am, chika? In lang chu ipi kisei le nom pen ahi kei a dinga chu. Hichu. Ai, gam bui a chu nahung na. Okay. Ahile, Delhi hi nagel toh iti ba am, like, a weather ho hi sa nasa am, an me ho kiman am, ipi ti nagel am? Delhi a um hi ahile, me ho jong chu kiman na in ahi vang chu, weather vang chu, in lang khel di um lou ahi na, chilang sa mong mong ahi in, in lang chu anom pen e. Ahile in langa koi na ngai pen a? In langa chu inkote jouse kingai ahi e, abon a chu. Na che nom ta? Che nom phat kinei jin ahi vanga chu alou thei lou a chu. Um teitei. Condition toh dungjui a chu ki um ham ham. Ahile, chuchu, ijou ang chu hahsatna chu nasei tan na. Mi ho hin Delhi a um ho hi anomsa dinga agel lou chu. Galjam, ahile, gal a pat a potdoh, tahchanu ahipoi, tahchapa ahipoi, tia hi tampi kisei hi chu na. Nangin Delhi a ahung, ache ho hi, hichan a hahsa ve ti hi, ipi ti naseipeh nom am amaho koma, in lama amaho koma? Bang khat chu, chulai a Delhi a um ho hi, ichanga kikhusa jong um in ahilou le, aloi ho toh umkhom a, hah tah tah a, in rent ho jong aman tam in, chea in rent ho pehna dinga chu, na jong toh ngai ahin, inkote jong support ngai ahin na. Chulanga hi free a kium jong ahipoi, rent jong kila a, rent kila a iloi ho toh kium khom khom a, na kitong khom a, na itoh lou a le chun, kingol di ti tabang jinga um hin chulanga hi, rent pehna ding, eima ineh le chah kibol, kichohna ding hi, nang inkote support na ding hi a jong le chun, hah tah a kium ahin, nomsa tah a kium ahipoi, inkote jong kisupport ahin, chu kasei nom ahi kei. Oh, kipa min chu Delhi a mi ho hi ichan a genthei athoh a, nopsahna athoh ham ti chu amon jong na. Ahin hetthem diu chu katahsan in na. Ajeh chu eihon sum le pai ihol ho hi, in langa ithot jiuva, in langa dukan bol ho hi isupport kit tabang chu um. Athil le loi ichohpeh u le, hita ho kitoh del tutu ahi na. Chu amon jong ahetthem lou mai thei lou. Amon jong eingei val jiuva chu iti ham ahin sei u ahin. Chu alang langa ina hetthem to diu jong kagingcha in na. Ahile tuhin achaina lam chu ana mano ta tin na. Na inkote ho, na family ho, na loi na pai ho koma, in langa um ho koma dinga ipi naseipeh nom am? Ken kasei nom chu ahile, gal le tol hah jong le, chulanga hi keiho jong hi pontho tah a le, hah tah a pang kahiuvin, in langa kium hijong le, langa hi gunchu tah le pontho tah a pang jing kahiuve ti kahin hetsah ahi. Okay. Kipa min na. Hitabang KTS kimaito kihoulim a na. Na phat mantam tah bui sasa hijong le na. Na phat mantam tah nahin keidoh a na. Keiho phat nahin peh jeh in na. KTS staff thalheng keiman kipa thu kahin sei o. Jong kakipah e. Tun aban ana chal kit tau hitin, koma tou sopinu hi, ama chungchang tile, ama Delhi a hung na experience ho ana dong kit nau hitin. Sopi, nangma namin le na in lam na khum in nahin sei thei ding ham o? Kei kamin chu hile Nemhoichung Khongsai ahin, kakho chu hile Maojang Vangkho, Saikul Subdivision, Kangpokpi District a kona kahin, chuteng le, tua hi Delhi Munirka muna kaum ahi e. Oh, kipa um in na hoi. Ahile Delhi hi itia nahung tam? Delhi hi 2023 September bahai, October ham khat kei kahe ta hi in na kahung na chu, itia kahung. Okay. Ningkum masa. Ningkum kum masa chu nahung tina hi chu na. Le kum khat, kum ni hi lhing mei mei ding tai ho na. Ahile, in lama chu na, ipi nana bol a, ahile, ipi dinga chu Delhi hi nahin jot khoh khoh ham, nahin sei thei ding ham? In langa chu kei jong 2023 a chu class 12 kachai pan pan hi in na. Oh. Exam kachai chai a chu, kei jong tailoring jil dinga phai a, NGO hostel a ka um ahi in na. Chua kona chu boina hon in lap le le vin tin, chua kona chu ka hung. Chule Delhi a hi na, ipi field pen a natoh ham na, like, restaurant langa natoh ham ahilou le, phai langa najil tailoring chu na, lai hi na continue ham ahilou le, corporate a natoh ham nahin sei thei ding ham? Tu pet na hi corporate na katong in na, Noida langa ho hi e. Oh, kipa min na. Chi corporate na, chi call center lang ho hi na, min asei ji in work pressure hi aum jat me tin akimu in na. Nangho a hi a process hi ipi lampang nabol uva ichan lom lom a chu work pressure um nasei thei ding ham? Chi vang chu hile hi ni, work pressure chu um teitei hin hoilai hile chun na. Company jouse a chu, chuteng le process jouse chu akibah lou hi jeh in, work pressure chu achom chom hin, tua vang hi kei a hi healthcare lang ti ding ham ahi in na. Chu chu keiho a hu healthcare lang hi min asei toh bah le work pressure jong aum pon ana ti hi nge kei jong katoh ta ahi phat hin. Work pressure chu ka previous company a sanga chun work pressure hi um mo kasa, um mo jong kasa e. Ale, na previous company nasei jep in na. Chu chu na previous company chu ichan ipi ti ham, ipi nabol uva ichan mong nama chu work pressure um a, ipi dinga chu hah nasa a tua hi nadalha a chi company Noida lang pa na chu. Oh, chi chu hile ka previous company kadalha na jeh chu, pressure jong ha chuteng le iti sei ding ham, a management jong hoilou na. Oh. A work pressure toh, a process chu ga kisei ta ding le, US process ahi in chuteng le, it's kind of debt collection debt collection mong chu ahilou vanga chu debt settlement tabang, but kisu ahi jeh a chu na. Khat ho in, US te mi ahilou lou a kiti le ham ngai zum ho jong ajat jat na mi ho jiu na. Chu se ang chu work pressure lang se ti di ha i kha, amaho a kona, client a kona pressure kimu ta, chuteng le floor a jong hi kit ding, abana, QA ti le quality ho a kona jong hita chu mun tin jouse a chu work pressure kimu ahi a, ana khat chu. Ha tho di hi chu ana, kipa amin. Mi ho hin, in lama um ho hin na, Delhi a natong ho, ahilou le Delhi a che ho hi anomsa ding dan agel uvin na. Nangma ngaidan a hin na, in langa kile um joh le nom di hi, Delhi hi ahah mong mong e ti proof khat nasei thei dem ti dan chu, hung nom a hung hilou chu, ahilou le loite dang dang hung chu, hung nom a hung hilou chu, insung genthei jeh a hung ngan tabang ahi na. Hiche hi, Delhi a kache vanga hi, in lang kangai e, hichan a hi, hah ahin che kakimaitopi ahi e, ti hi, khatvei nasei thei dem? Hin explain. Hi ga kisei ti di le, mi hin gampam ahilou le, Delhi a um le hin, nomsa ding dan in gel le, ajeh chu kah le hi mi ong chu, kihui lha nom ahi in na kah le. Koima chu phat seh a, lunggim ahilou le depression, stress ho a kona chu ei jong ki relief na dinga chu ga kihui lha jin chu khatvei vei i ga koi a, avel vel a status ho a i ga koi teng le na. Min adu da an sei jiuvin na. Amaho chu ahet them lou ji u hin, chuteng le kah le galjam jong mi ti jiuvin na. Chu chu ahet them lou ji u hin, tua ahah dan dan hi in jong in lang kingai mama ahi vanga chu i che le aboi ding a um nei le, ajeh chu, insung genthei kihi jeh in ken jong nao khat kanei in na. Nao ga sei dinga chu insung nga imacha kibol doh hi jong le na. Lo thei kham kham, bol thei kham kham, lo thei kham kham kati a ken jong, tam hi jong le kati a, ka naonu fee mai mai kape jong ka inkote dinga, an um a nom chom hi, ka sei dinga chu kati. Kipa um in na. Ga kisei le, i hung nom vai hung u hi pon kol le vai noiya natong genthei a, i toh u hin na, sum le pai i nei kham kham u hi, in lama i thot jiu hin na, nangho na pot tho jal, na hat jal u hi in na, hitia in langa naote ho, ute ho, school akai thei ho na. Kipa um in, aban ana chal kit ta hitin na. Tua hi Delhi hi iti chan um dinga na kigel am, ahilou va le tukum Christmas phat le potdoh ding nati am, ahilou le khovil lang le kile dinga na kigel am? Kah le ka kile nom jin ka inkoten jong hung in, iti sei dia, i gentheina hoi sei teng la na. Amaho jong angai ngam ji lou ham khe in hung doh ta na genthei behseh jong le iti jiuvin na. Ahi vanga chu ei, i kha kipetna, tua kihung doh ngal ngal ta, i bol a khut, iti sei dia ham, imacha, imacha kikilam doh lou. Imacha kikilam doh hi jong le, neo khat chu thil kikibol doh nom hin na. I vetsui, i responsibility chu um ta jong le, kati eima own side a chu thil khat kikibol nom ji. Chi beh hi kiti a, khonunga, ka panna anei khat jong le, ahilou le, panna thei ahung hi khat jong le, kiti a, kipang ham ham ji. Umdan chu thil khat hi na bol doh phat len. Tukum ahilou le khovil le ka che ding ti chat chu um louvin na. Laiya hi chomkhat na toh ding, ipi ham khat i bol doh teng le chun, che ding ti hi chu na nang kigel e. Ajeh chu iti sei ding ham. Ahile, in langa i um jong le imacha kibol chom chom lou ding. Ei dinga chu, toh le tham lang jong chu um lou ding. Chuteng le, lekha ga sim be ding ti jong le, insung gentheina i lunga kilang lei lei ji hi in. Ti jeh a hi in lang hi kimo le ding jong ka gel thei ji hi in na, ha ka sa ji langa um ahi vang hi. Ka che nom ji tho, ahivang ka umna na. Ka umna na. Kipa um in na, na hin sei tan. Gal um jou a hi, ipi ham mi ho hi free a amo um nom pon. Nu le pa holsa, tohdohsa, ne nom hi koima a kium tapon. Eima own a sum potdohsa a, ne a hin hi, iti sei dam, foreign ho culture dan khat in ahung umdoh tan na, hiche hi, eiho i khantou nau khat dan in ka mu in na, ipi hi jong le, acheina lam chu mano tan tin na. In lama nanu le napa ho, nanaote ho, nasopi ho, koma ipi seinom nanei am khatvei nahin sei thei ding ham? Inlanga ho koma kaseinom pen chu hile, hini langkhat na, langa hi thulham leng ti ding ham na. Min thu ajat jat nan sei jin, chilanga Delhi langa hiti khati aboi in, na phat phat nam tia lunggim jiu chu, ahivanga ei chu ima kiti lou, safe zone a kium ti ding mai na. Amaho chu lunggim hih uvin, imacha jong ti ponte kati ji hin. Ahivanga chu amaho tua ahet them pen diu kadei chu hini, boina hahsatna hung um ta jongle langa hi lamkai kiti le, Pastor Evangelist ho jong hou le lam, hou lamkai langa kanei uvin, chuteng le veng lamkai ho, prayer share ho jong kanei uvin, boina hahsatna ti, boina mong mong ho hi jongle KSO lamkai ho jong na, mi boipi ji uvin kanei uvin na, chujeh a chu langkhat na akitup me, a safe e kati nom e. Mi aphamo dinga chu, mi aphatmo na anom a nom, apha dinga chu, aphatna pha kit hi in na. Chujeh a chu nu le pa ho te, nu le pa te ho koma kaseinom chu, lunggim hih uvin keiho jong kapha uvin, ibol thei pen u chu hile, taona a kigel toh tu jing hitin idam thei ding uvin, malam hinkho dinga kaseinom pen chu hile, idamna ding uva taona kigel doh tu jing hitin, chuchu achaina a kaseinom pen ahi jing in na. Kipa um in na hoi. KTS kimaito kihoulimna a, na phat man tamtah nahin keidohna chunga KTS staff thalheng in kipa thu kahin sei e o. Henge kei jong kakipah e. Delhi khopi a Kuki chate ho interview aban ban in amaho ana toh nau, athilbol ho, a experience chungchang ho ina houlimpi uvin, tun koma tou inaonu, isopinu hi ama chanchin thu le ama experience chungchang ana dong kit tau hite. Nao nang na, namin le nakhomin inlang nahin sei thei diam o? Kei kamin chu hile Olivia Neipichong ahin. Kakho, kaumna chu le Churachandpur, S Khomunnom. S Khomunnom na. Yeah. S Khomunnom. Ahile, Delhi hi tia nahung hita? Delhi hi ningkum July date 11 a ka. Oh, ningkum July a chu na. Ahile na, tua na room u jong hi na, aneo thouvin cha mi li kaum uve nati na. Hiche hi mi li na um u hi, ipi ti sei dam, hah nasa am ahilou ahile, ipi ti nagel am, mi li na um u hiche room neo cha hi? Hah chu hah in ahivangin ipi ti sei ding ham. Bui pet hi jeh a chu khat le khat ikithu khom le na. Ipi ti sei ding ham, neo khat akijang dom in na. Ipi ti ham, in langa, inkote, sum le pai, neo khat thot le en lai, i rent fee di ipi le, ichi le bhara na ho na. Ho toh ahile, alou thei lou a na um u ti. Hiche di a chu na um bom u ti di hiche na. Ahile kipa um in na. Delhi a hi ipi pen natoh ham hilai a na um a hi na? Delhi a hi cafe a katoh in na. Tulai hi kei katoh patna hi, like 5 months, 6 months ho bep hung hi ding hin tin na. Cafe ho, cafe a. Cafe a na. Restaurant jong hi jep lou, cafe neo ho na. Cafe neo ho khu hin tin ahivanga chu, safe langa khu training a kache na. Ahile, na natoh chu ti sei ding ham, heavy lou vanga chu ti ham kichat chat jing tabang hung hi di chu na. Kipa um in na. Hiche cafe a natoh hi night shift atamjo nabol ham, ahile day shift nabol ham, na shift timing hi na, ipi ti nabol ham, natoh u vang? Day, night chat dong chu hilou vang chat. Pung ijat na pat a ijat chan? Pung 10, jingkah 12 na. 12. 12 a pat sa khu, nilhah lang pung 10. Nilhah lang pung 10. Ahile jan a nahung kile ding ahi chu na. Ahile jingkah khu ipi a nache a, jan a chu ipi a nahung kile dan a? Jingkah le bus ho a, free ho a kache jin. Free a nache. Nilhah le Rapido bike neo ho na, ka kibook ji a, cha chu kahung ji. Okay. Cha chu na salary chu kidong da tan tin. Emi ma hiche Rapido nati chu na. Hiche a chu lhakhat na hi na. Sorry, ikhat, hiche gari bhara, Rapido charge seh seh ho, ijat ho tang napai jou ji a? Nasuhmang ji. Like, nikhat na chu Vei khat le chun 41 ho hi ji, vei khat le 48 ho na, bang le jingkah le ka let di phat le jong, ti ha, bike ka kibook ha ka chi ji na. Tin chu chu, lhangpi a chu ka sei thei beh lou na. Kihe ti achang khat chu um ta na. Ahivang chu na vang apha in, hichi Munirka a pat a chu na natoh na vang chu agamlhat ding vang chu tahsan um pon na, anai tho di hin na vang pha in. Natoh mun hoitah na mu ahin na. In langa hu eihon kol ho hi, iti sei ding ham, i ngailut nau cha. I ngailut dan dan u hi eiho Christian hina jal jong ham kihe pon. Eihon i hinau a khankho het jiuva i ngailut ham akihe pon na. Ahivang, hilang kol ho hi khankho mong mong umlou chu na. Khankho mong mong umlou. Eiho, iti sei ding ham. Mi ho jouse hi sum bou a mu chu. Hiti khat na amu a ka mu na. Kol ho hi khulanga i ngailut dan toh, hilanga i ngailut dan ho hi, na natoh na tham na, na genthei dan ho, ti ha, work pressure na pe dan ho toh hin, hichi ahahsat dan, amon na bol dan pa hi themkhat na hin sei ding ham? Actually, na kei chu, iti sei ding ham, kol ho koma ka toh kha, ka toh nai lou, ka toh lou. Chu, like, ei North East Tangkhul ho na. Tiang, amaho koma ka toh in tin, khutia hah behseh lou na. Ahivang a chu sometime hin hin a chu, tiang tahsa lou na kinei ji na. Tia, hung hah behseh phat le na. Chu. Oh, kol ho koma na toh hilou nang hin, Naga ho koma na toh hi chu na, nan na toh hi. Ahile na. Tua mi ho hin Delhi a hi na. Eiho hi anomsa dinga, Delhi a um ho anomsa dinga gel jiu chu. Ahivang eihon asunga i genthei thuh nau, i natoh, i tham, i bol nau, hahsatna ho hi ahet lou chu, amu lou chu na. Gel lou jongle eihon i het banga ahet lou diu na. Hichi hi in langa um i sopi ho koma na. Na loi na pai na chan khompi nang, i nu i pa te ho hin hichi, eiho YouTube hin ve ho jouse na koma ipi na seipeh nom, ahah dan hi khatvei na hin sei thei ding ham? Ahah mama in na. Hiti ham mi le, in langa ho vet dingin chun, tia nopsa tah a, ei chu i dei dei a, i dei dei a chon dinga min agel hi na. Ahivangin asung langa hi akigenthei dan hi, iti sei ding ham, neh le chah di jong, iti ha in langa thot di ho jong, i hol lou le, kine lou, kine lou di ti tabang na. Hu a um in, iti ham i natoh na jong nomsa, genthei tah a, mi khut noi na kitong ahin, vei khat le lhasetna jong akinei ji na, mi hi na. Ahah ji le in, ban le jong, nisih duty, jingkah i tho le i che le, i hung kile le, mut phat i si, imacha jong kibol man ji lou, cha chu, i tho le i che le, i tho le i tho le ji na. Ti sei ding ham phat mong mong jong kinei man lou. Hah mama di chun. Hah mong mong he, ji chu, ti ham. Timing khat kijui hi ji na. Anop ni kiti pon de. Hah tho di chu na, Delhi a kium mi hon gel le chun. Ajeh chu nisih i hung thodoh le duty kiche a, i hung lhun le bu bi kiuna kimu a. Ajeh chu thil hi kijam tah thil i hin bol a le na, hah ji chu, chi kihe, chi mi jousen ahet ding ka tahsan in na. Okay. Ahile na, in langa hi na, na kile nom tam ahilou ahile, iti le kile dinga na kigel a? Le chu ka kile nom in na. Ahivangin, mi genthei kihi jeh in kiti sei ding ham. Insung a kivet jeh ahi, gal le tol toh ahile, alou thei lou a kium na. So, ti chu jing. Genthei jeh hi bouvin na, jouse a kibol, a kihung lona hi genthei. Anomsa chu koiman company lah na toh hilou chu. Na, anopsa chun Delhi che hilou chu, Bangalore, Mumbai che a na aga toh hilou chu, mi noiya na. I nopsat, i hausat na na, ahile sum le pai nei na le, ipi bol a kol ho noiya na kitong ding ham na. Ka hin hetthem peh na. Ahile in langa, i nu i pa hon jong na ngai mama diu hin na. Ahile amaho koma chu i nu i pa ho kom, na loi na pai ho koma ipi seipeh nom na nei am? In langa um sopi u le nao chule ka nu ka pa ho koma ka seinom chu ahile, keiho jong damsel in hinkho ka man uvin. ani lunggim behseh e, kati nom e ajeh chu. Chulai a eivekol ding u le nao dimset a um in na. Haolhasa ho lang na. Haolhasa ho lang dimset a um in. Nanghon jong mun gamla tah um ihi jeh uvin chun, taona ho nei kigeldoh cheh ute ti chu kasei nom ahi. Ahile na, kipa um in na, na phat mantam tah, ajeh chu buisasa hi chu, hiche hi buisasa ka phat ho, na phat ho hi keiho, KTS ho nahin pe jeh in na, nangma jong damsel in lang natoh natham na na, hung ponthon lang hung lolhing jing in tin na, KTS staff thalheng in kipa thu kahin sei o. Kipa kei jong. Tun abanin i sopinu ana houlimpi kit tau hite. Sopi na, nang nachan chun chang na, namin, nakhomin, khatvei nahin seipeh thei diu mo? Kei le kamin chu Hoi ahin, chulai a hi kaji kacha toh um kahiuvin. Ka inneipu min chu hile Benminlal ahin, kachate ni, chi alennu Chinpahhoi ahin, ama hi aneo jopa, chulai a kanei u hi ama jong hi. Ama lai nei na. Kopjamlen, amin le Kopjamlen ahi. In langa nakho hoi na? In langa hi Saitul khopi ahi kaumna. Saitul khopi hi na, hoilang side hu dan? Churachandpur lang ham kajah kha ta kilou na, hoilang side? Ken kahet lou. Churachandpur phat masanga na. Changpikot Siben lang khu. Oh, Changpikot chu na, kana jah kha toh abah le gal lai a chu mi ana kiha kap tu e ti kajah, Meitei ho na, Rambei ho le, eiho, ei mi bi ho na. Bul nilhah a chu na, May 3 ni a hi, keiho khu lang side hi atamjo kihal. Keiho khu jong chuni jan mama a chu kihal in tin. Kihal ta. Kabon uva, na a kajam doh ti di ta chu. Bui hi, nilhah til a hi, khu jong jing ching thim ta chu. Pathen in eipuidoh mong mong u ahi ti di tai. Keiho kahung doh doh uva chu na. Keiho hi, keiho khu bana hi, Lamka lang ijot dinga le, Saihenjang langa ho kakipel tan hi na. Ka Meitei khu, Meitei toh kimat chana kachen noi tai. Chi Meitei te chu kapal pau hi chu. Napal pau kit na. Lei neo khat um le toh. Chi lei a chu eina tin u ta chu, kache uva chu. Acha. Auto ni le thum a kakilhoh u hin tin. Ta chu amahon chun, ani tin tau ahi vanga chu, lep thei thei a kakilep mu uva na. Chapang ho, ban ho um le bui khan te school kai di kathah doh diu ahi tin tin. Ahan ho nu le pa ho chun, ta chu lep thei thei lep din tin. Amaho jong chun, ha kham behseh ngam be nai lou na. Cha chu, kahung doh u le, anung nunga pat na chu, ha bui tho ta chu. Oh, hiche a chu na. Nahung doh uva chu, numei chapang bou nahung doh ham ahilou le, mipa ho ahilou le, gollhang ho um dan ham ipi ti ham cha. Atin bang chomkhat beh atin lou ham ipi ti ham? Atin u chu. Numei chapang ho sese toh. Pasal ho, chunia hi, ka inneipu jaona jong aloi ho toh, pasal dang ho, gollhang chapang ho na. Thahat lai lai hi rally a jao na. Chai tear gas ho ahung kap pan, in hung kihal pan phat na hi thu in pi uvin tin khosunga hi. Keiho jong chai pan a chu. Ahan ho hung kihou khom uva na, numei chapang ho sese, ei thah doh masat uva. Pasal ho sese in atin u. Atin u le, atin jou lou ti chu ta chu, ahung kihal pan phat na chu na. Kho neocha kahiu toh na, pasal na. In jong chu, in 20 lhing lou. In 10 le 15 kikah ho deh hia na. Ta chu atin jou lou. Ti di ta chu na. Akoma eimi khu um lou ham? Eimi khu chu um so so na, neocha chu. Kho neo ngan kihin tin. Ami tam jong um lou, ei le jong le, atam jo rally ho a che doh kit u le. Rally a pat na an dal uva. Khu chu atin khom u hi a, ahivanga chu. Tin jou lou. Jan chu sot langpi chu atin lou chu, khovah kon lang thim. Mi um ho, mi tam na, mi hung ha tam u phat na an tin jou talou phat uva chu. An da ta o ka kho jong chu kihal pei pei ta. Anu mo le na, chule nang jong chu, na chate ho iga vet le chun. Jinei thah til til na, jinei thah til til a, galjam na, nahi di hi, anu mo le. Ale, hilanga gal masanga chu, nangho hon ipi pen nana bol ham, nangho family chu na, adang kisei dan, nangho family ipi ti nana kichoi uvam tila, kihin uvam, ipi ti nana Ale na, gal masanga chu, nangho chun in langa ipi nana bol uvem? Kei toh naosen chi, ama hi asen lai ahin, ina kate teni toh ka um uvin. Ka inneipu chu phai a pharmacist ana jil hi. Pharmacy ajil a, na kimanchah u na. Ale, Delhi a hi iti phat dan a na hung um? Bui jou, May a ibui le June, July lha ka hung doh u hi. July lha a Delhi na hung doh u na? July lha a Delhi ka hung doh. Ale, Delhi na hung lhun u chu, koi na bel uvem ahilou le, nangho direct na in bhara a, nangho family na um ham, ipi ti na um? Ka hung til uva hi na. Delhi a pat Uttarakhand ka le juh kit uvin na. Kei ka nao, kei ka nu a nu chat toh ajipa, family quarter a na. Delhi a chu koima ka het hon jong um lou na. Bel thei jong ka nei hon lou, mi room neo tah cha in bhara kipe jeh a chu. Koima ka bel ngam hon pon, aloi pai khat le ni um jong le. Tai ga bel thei chu um hih in. Uttarakhand a ka naote ni ka bel in. Cha hapta khat jou in ka inneipu Delhi an jun tei tei in na. Natoh hol in, ama hung masa. Uttarakhand a chu ka bon uva ka lhun in na. Hapta khat ho kichol in tin. Journey a lal di jeh a chu. Bana Delhi an le juh kit in tin. Natoh an hol. Pathen lungset in hapta khat sung ma, a hapta sung mama chu natoh an kimu pai in na. An tong pai in le. Cha chu rent ho la ding a chu ma family khat um ding hi tah phat na chu. Rent ho na jouse an ngaito, an suhtoh lha ni jou a hi October lha hi kei toh pa nu hi Delhi kan juh kit hon ka um khom u jeh a chu. Uttarakhand ati chu na. Aumdan chu na inneipu chu tat chapa ahilou le, gal ana che a, an thil ho an suhtoh a na. Abana nangho nan kou pachat um in na. Aji cha dalha aman Delhi mun a nangho umna dia aga suhtoh chu na. Lungset jong aum ngap in na. Na inneipu chu mi phatah hi ding tahsan aum in. Ahile, nao hi lai, Manipur a peng chu na, na le. Alen nu hi. Aneo pa chu? Aneo pa ho ka vop lai tah ka hung u na. Tu man lai chu la, ijo ana sei a chu, koima toh ka kihe pouve nati in. Hichu lai a, nao ho chu lai a na nei diu chu hetsa hi na. Ichan a hahsat na na tu a? Okay, ka hahsat dan dan chu, chi nao neina dinga jong hi ka lunghan kham mama in, in langa tote dinga chu lang hi expensive mama hin na. Eiho loi dinga chu. Cha chu fresher a toh nalai, lo jong tam nailou. Ka lungkham lheh hon. Ahile nao jong hi check up jong hi phatah in ka che jou tapoi na. Ahile, 7, 8 months ho ka nei kon cha khat na hi check up ka ga che le. In langa pat na chu check up ho suhsa test imacha i bol lou jeh uva chu langa hi abulha changa test ima jouse ka kibol le. Sum chu hung halut thim tan, test ho ima jouse a chu. Peh peh na chu, bang phat pen in langa pat na ka tete in na. Ka tepu chun lo asang na in. In langa pat na joh chu in thot kit uvin keiho chu. Cha chu, bang phat pen nei kon cha khat na chu. Chula government hospital a khun a dispensary a khun. Chulai khun ka ki admit in. Chulai chu ka nei. Ahile, umpi di jong hi mi kinei lou na. Ka inneipu natoh, ka office jong chu, ache lou thei lou hi kit. Nao jong ave kol ding ngai kit. Ahile, ka ki admit phat uva hi, jana hi, ka ki admit phat uva hi, Pathen lungset in kei mi kaha het lou vang chun, kahet sun sun ham chun, eina ngailu ham in na. Ahe, ajap ham akhai chun in dal lut uvin. Kei chu asunga ka um tan, kahe pon na. Polanga chu ana dimset nu ahitai. Chai ka naonu Uttarakhand a ka bel teni chu. Ama chu nao vop lha 7 hi chu. Lha 7, upai ka nei lou phat na ama chu ka kikou in. Ama chun eihung umpi na, hapta ni tabang hung umpi na, ama jong aji toh ate toh um u. Ka hensot dan nom pon. Cha chu hapta ni ho te pa ngen te. Hospital a jong chu u te laiya na, u ning cha to lam ti ni amani. Ni thum ka um u hi na hospital a. Ni thum sung chu amani akilha hon in. Ana to on ka la hing um tu ji hon in. Amani chunga chu ka kipah dan chu, ka kipana sang pen ahi te. Oh, nu ning cha le lam nei them na. Lam nei them, lam nei them na. Hitabang genthei pet na, amani na hin kithopi mi, chu. Mi ka ngaicha na, ka gel khel lama angailut nu ka chan chu na, Pathen ka thangvah in. Pathen mi ngailutna ka het cheh cheh in. Kipa min na, na lunggel ho. Hiche, kipa min na, na lunggel ho. Na hahsatna ho, na nao nei na chungchang nan sei na. Ale, Delhi hi, eiho Manipur to Delhi hi na. Akimanchah dan ho, asat adam ho hi, ichan a hahsa na sam, chapang nei ding a ichan a hah a nei ma. Vang chu, athu hah dan chu, aum lou ho khun ahet lou ti hi na. Ahah dan chu, ajat, ate jong e. Ningkum a chu, ka nao, aneo pa ho sen lai tah hi na. Sat to nao sen lai tah hi. Sat vang chu thu hah dan dan chu, chi ka chanu jong hi, alua pat keng chan, nisa hu bal ha jing na, school jong hapta ka kaisah ta lou. Nisa hu vang thu jou lou. Achu um, kum ma hi jeh a chu, thu hah kisa dih se. Sat vang chu thu hah, inlang weather te te ding a chu, inlang chu mo nu ma nu. Nom, inlang te te ding a Delhi chu, kiha khit mong mong jing na. Kiha khit. Ale, achaina chu, ana mano hitin ipi hile. Nang hi, cha le nao nei na hin na. Chule, na ji duty apotdoh kah a hu ga sei ding a chu, na chate ho hi, hin na mut jong asuhbuina tampi um kit de chu. Ale, na ji hi duty ahung, in ahung lhun phat le, kah le 12 ahung lhung mai ti, kah le jingkah pung 3 pung 4 ahung lhung kihe lou chu, a shift hung kikhel ding chu hi a. Hiche kah hu, ichan a hahsa am na sei thei dia? Kahung lhun til lou chu aphana in. Tu lang lang hi, Delhi timing in eimat nu le, jan a hi, tulai a pa shift hi, 12:30 log in hi ana. Cha hi 10:30 la hi, cab hung ji ta. Nilhah le hin, 10:30 ho la hi apot le. Chulai hi, apa chi lou, masang se a chu imu suang le imu thei han lou na. Imu ji lou chu. Cha, apa chi lou le. Amani imut tu kah a chu kimu thei lou. Ahile na hung mut kit le, amut kah in, toh di tham di ho chu, kitong nom kit in mut phat vang chu. Bui mama. Mut chim vang chu hahsa. Ni. Ahile, kipa min tun achaina mano hitin na. Tua hi, in lama na, inu ipa ho na, na tepi, na tepu ho koma ipi seinom nei am? In langa um, kanu le kapa, katete hin, ka u te, lang ni ni a te ho. Keiho jong kalhun te uva pat in na, insung maitam ho le ipi jong le, kageldoh jing uvin taona in, amaho jong, in geldoh jing nauvin tin, chai taona in kikop to tin, kimuto kah se in, mun a damsel cheh ute. Kipa min na, hoi. KTS kimaito kihoulimna, na phat mantam tah na, na hin pehdoh thei jeh in, keiman KTS staff thalheng in na, kipa thu kahin sei o. Ni, keiho jong kakipa. Tun aban jom in, ana kihoulimpi kit tau hitin, i koma tou, i sopi pau, i nao pau, ama Delhi tulpi a aum sunga, a experience chungchang ana houlimpi kit tau hite. Sopi na, nang na min le in lama na khomin na hin sei thei dia? Ka min chu ahile Samu ahin, ka hung kondohna ahilou le, ka hung penna chu ahile Thangjol ahi e. Ahi jongle, kipa min na, Samu. Tua Delhi a lekha sim hi anom pon na. Ti sei dia Manipur lang toh chun sat le dam na ipi jongle very different ahin na. Hijeh chu, mi na chu, in langa bui jongle in langa na, lekha ka sim nom e, chi tang hita kile ding ho na gel ji am le, Delhi a hi, hiti sim nge ta hi na kigel ji am, ipi ti na kigel? In langa che ding, in langa kile nom chu, akui kui kihi jongle, in langa che di chu kinom mama ahin. Hijongle, in langa pat a genthei sasa, in langa pat a lou thei lou a. Sum le pai hahsat jeh, bui jeh a kihung ahi jeh in, alou thei lou a, chulai a kium a alou thei lou a kibol ahi e. Lekha sim chu na, alou thei lou. Hi mama di hin na, ajeh chu. In lang hu. Ti se i che nom vang a, abui jeh tile, exam center ho jong ha, ahilou le thil dang dang tampi um ahi na, hilang a na u nu toh safety tha na um hon na na, hita ni kivet tu hon ahi, kan het hi min. Hiche nang hi lekha sim na hin na, kahet khel lou le atamjo ho hin library a join uvin na. Na u nu hu, call center natong ho hi, kah le night shift a bol uvin, morning shift a bol uvin na. Aha, aha, ahin nang, ati khat ahung gei le pat na hon ding ahilou le, na u na gatha na pick and drop um tei di hin na. Hiche na u toh na um hi ichan a ha am ti khat vei na hin sei dia. Chilang chu sei le, alang ni ni chun aha in. Khat vei le timing chu na sei banga chu khat vei le timing chu night shift khat vei le jan hung hi ji hin. Alou thei lou a chu chilang a hi, numei a dinga chu jan le hitia, night shift di a pung 1 pung 2 ti ho vel le an nei phat na le khun abui abui ji hin numei changse a ga sol di jong chu, ei jong i lungnom thei lou ahin. Hia chu, alou thei lou a ei jong kitha ji hin. Ahivanga sun ni khat hung hi phat le chun anopna khat ahung um ji na in. Chuti kijong le, imut phat, ikhat phat kiti ho jong hi, ipi ti sei di ham. Ei imut phat le, ei imut phat na, ama hung thung, na. Ei imut phat na ama hung thung, chule, ei kitho phat na ama hung thung. Chia khu, ei icha le iva, ei icha le ei khat le ama hung. Ipi ti sei di ham. Lal ta ta hung thung ji hui. Mu thei ji lou, mu thei ji lou. Ei icha le iva le, ei lou le, thil bu hoi ga hun pi, ei khon hoi ga bol le, thil neo cha cha icha jong le, ama amut asu boi thei hin. Hia chu ama dinga jong ha mama di hin. Hia dinga jong, kiphat lam jong um mama jing hin, ei lou ya, chi alou thei lou a, hitia hi ki um hi ta hi. Kan het hi min na. Lekha sim ho toh, hitia call center a um ho hi na, natong ho hi na. Iti ham umkhom hi aha aha hi chu. Chule, na sei hin, nan sei hi na mai na, ta na u nu hita, kitchen ho, ipi ipi ho na, thil ho bu na hon ho. Again, na gen thei hon dan chu na sei na. Mi ho hi, ti sei da, family len ho hi 2 BHK a um loi, na 1 BHK a um loi ti um in. Nangni hi, ipi ti na room hon hi itobang a na um hon am? Itle ijat na pi hon am? Keini hi single room a ka um hon ahi in, chule, ka rent hon hi 6.5 ka pi hon ahi. Akiman tho ti di ham na? Akiman ti di jing. Question hung tan cha. Ahile na. Ahile. In lang hi, kum hi pha din ti am hilou a le service kam pa tau mi ta na ki la na. Ya, tin lang ba le, in lang message. On the ela. Ahile na, Samu, kipa um in na, na u toh na um chungchang ho, ahahsat dan ho le, na kimanchah um dan ho chu na hin sei na. Hiche gal um jeh a hin na, na lekha sim chungchang hi challenging tho am ti dan chu, ka mu lou, service hi ka mu lou, ahi thei poi ti ho hi na gel jeh am ahilou le. In lang hi, kile tange ti ho hi na gel jeh am ipi ti na gel um cha. Chilang chu sei le, in langa kile nom chu aum jin. Ahivangin, in katen ha lekha simsah ngal ngal hita le. Chilanga, ei jong ha hung kihung a, ha lekha sim, lekha sim ta ngal le. Lekha lam khal khal hi jong le, thim phim khat beh, bol doh beh in a, kile di kati hi, ka jong, ka deisah pen ahi e. Kipa um in na. Nangma, tiam, Delhi na um sunga na experience ho tampi na sei in na. Chi, Delhi ipi ti na gel am nangma gel a hi, nom na sa am, na sa hi am ti dan chu a thil dang dang chu hilou na. Na lungmong am ipi ti am veng sunga hi mi ho toh na kihet ho ipi ho, chi lampang hi nom na sa am ipi ti am. Chilang thu chu na sei le, ka neo lai ka gel da in. Ka neo lai hi boarding class 6 a pat a 12 chan an um ka hi in. Boarding ka um pat ti la chu, mi het diu hin boarding pan ti la chu, en ka te to, chi chi a chu, kho kisa lo hi, ning ka te na la, a da la la chu, tu sei da. Kinui jong kinui mo se chu, kap jong kikap thei lo. Ta feeling jat, feeling ho chu kinei hi in. Kimung thei mong mong lo hi in. Jong le, ichi, i neo a pat a boarding hung ki um jing ngai hi ta jeh a hi. Kei jong, ipi ti ha, adapt ka kibol thei ta in. Hoilai mun a ki um jong le, tu lang a, tu lang di di a hi, ka chi chi na jouse a hi, ka mo mun dan in tin chi a hi, le bui kit hi ta in. Chi tang bang a chu Delhi a jong hi, in lang ka hung, in lang ka um a, ka hung masang a chu, ka tha se mama jing e. I chu a sei va le Delhi a sa da sa hin. A ji chu in lang a ni khat se se ta bang, ni sa hung sa jong le. Kitho jou lo. Ni khat se na tong a chi jong le kitho jou lo hin. Ahivang a chi lang a chu degree min, i vet ji a le 20, 30 ti ho ta bang hi ji, 20, 25 ti ho ta bang hi ji hin. Ahivang a chi lang a 40 ti ho ta bang a sei u le. Tha si ji na. Tha si na ma am ji hin. Ahivang a Pathen lungset in ka gel to bang lo be in ka hung ni chun, nom ka sa in, ahivang ka hung lhun a, hitia, ka hung lhat, hitia chomkhat ka hung mai ta ka hung lhat le le. Chulai jong loi le pai kihetpi jong um in, chuki jong le, ka hung um kit na le tu lang a hi, in lang jong chu, hiti lam jong chu ka gel thei ta po na. Ka um na chu nom ka sa ta. Di dia chulai mun ka di di, i chi le, i va le le. I pot doh le, ei pau thong in ngan tong mang hi a, in tong ma kigel a nom kisa ji. Khosung ta bang a na. I khosung ta bang a kigel a nom kasa ji hi a. Oh, kipa min, ipi ti sei di ham. Min, Munirka hi, mun dang dang a um hon, a dam pen ji vang a hi, Munirka tei lo va, a hing thei di po vin na. Ipi ham, in lang a an me ho tiang a, ahung kila u, ipi kin hin, ipi bol din Munirka hi a buina ahung solve tho tho ji vin na. Chi a hi, Munirka hi a kimong chu min na, a nom jong a nom min na. Pi hi le, a cheina lam chu a na mano ta hi tin na, i kihoulim nong chu a nom ta in na. In lang ho, na nu, na pa, ahilou le, na loi, na pai ho, koma na, ipi seipi nom na nei am? Tu ta dia, ei jong lekha simna lai, chule, ima bol doh kinei lou lai chun kei jong, sei di chu ka he behseh pon. Hijong le, ka sei nom chu, loi le pai te, hoilai, hoilai mun a um hijong le, in lang a ho jong, lekha ha i sim va le, phem khat beh, 10 level chai hen lang 12 level hijong le, thil hi a len a neo poi, thil hi a len a neo ve ti a gel lova, i bol di va lom khat chu, phem khat beh i toh doh diu chu ka deisah in. Chule chu lungput na chu, lekha i sim, phem khat beh i bol doh kigot lou va le, ima i bol doh lou di ti chu ka hin sei nom in. Chuki jong le kei hi, khat ga kihet be ta di le. Thil, graduate level, ahilou le thil a len bou seh seh tu, graduate level ti ho ta bou hi ka tup in. Ahivang ka lekha thip lou lang chu sei le, ka thip mo chu kidang hi. Ahivang ka tup hi sang hi. A chu, in ka te toh, i kihou phat jong le, in ka ten jong. 10 level hoi khan ho chu nai khat di va le, 10 level neo thil hi na toh ho hi a len a neo ve tin sit hi in. Na bol di khat chu, thil neo cha cha hi jong le. Kibol in ti hi, ti a sei nom pi pi na hi. Hi a chu, kei jong ka thil mu dau la hi, thil neo cha cha hi jong le tulai na toh hol ha ta in hi a chu, Pathen in damna eipe pi na le. Thil, i kigot ngal ngal ta le, thil a neo hi hen lang a len hi jong le. 10 level hi hen lang, 12 level hi hen lang, ipi level hi jong le, i bol thei cha chan chu, a neo ve ti a kila, a neo ve ti a sip hi lou va, i mu mu chu kila va le, khonung le, ei a ding a jong kisih lou na hi di, ti ka hin sei nom e. Kipa min na. Kihoulimna chu a nom in, ahivang a chu, doh nom lou hi jong le nan dong ka tin na. Munirka hi, min hon a sei a hi le, Delhi hi ti tau te. Munirka bou ti ponge. Mi a phalou a si gam tin a sei ji vin na. Nangma gel a na hi na. Lhepna hi a hat nei na ti am, a hat poi na ti am nangma context a na hin ga kisei ti di o che. Keima context in kisei ta di le. Ase di khat chu hoilai mun um jong le se tho tho ahi in. Apha di khat chu hoilai mun um jong le apha tho tho ahi in. Hijeh chun chilanga hin opinion ima ka nei poi. Apha ding khat chu loi in, thilse bolna dinga chu loi in acham lou hi la bolsah koima um poi. Abol di khat chu, ase di khat chu hoilai mun um jong le se tho tho di ahi ti chu ka hin sei nom. Na sei chu adih in na. Delhi a mana chu gasit ding. Phai a um ho bou gapha a, Kangpokpi a um ho bou gapha khel khel tina chu, Churachandpur a um ho bou gapha khel khel tina chu um pon na. Hiu gu jong gucha na. Sai gu jong gucha. Neo khat, si jong chu si tho tho hin na. Delhi lang ho. Asit nau, aphat nau chu kisei dat di le. Agenthei jeh a mi um ahin na. Chia, hichi, chi, chi ti ho hi sei di hi dei jong ka dei pon na. Mi jouse genthei jeh a, mi jouse kituh ngen ahin na. Ipi hile kati te ve. Ipi hile na. Samun na kipa um in. Na phat man tamtah na hin kai doh in na. Bui sa sa na. Na hung kitepna chunga jong na bui lheh in hijong le. Keiho KTS ho na cable neo a na ngailut jeh a na hung ahi bou in na. KTS ho staff thalheng in na, keima Mangcha Khongsai in na, kipa thu ka hin sei o. Tiang ka kipah e. Ato sopinu ana houlimpi kit ta hite. Sopi na, nang na min le na kho min hoilai na hin sei thei dem in lama na, na kho min ho. Oh, kei ka min hile, Titing ahin na. Ka kho min chu ahile, Maphou langa Molnom kho ahin na, Al Molnom kho. Ahivangin tu chung gal a chu kihal lhah jeh in. Oh. Tu hin Saikul a ka pansa. Tua Saikul a na pansa na. Hiche Maphou lang Molnom Island doh mo hi chu na. Chu, nangho lang chu ita kihal ta? Keiho lang hi abuina hi date 3 chu ahin na. Ahivangin abui in chun kihal lha pon. Oh. Akihal lhah na hi chomkhat jou ve, akihal lha ta nen keiho a date chu kahe tapoi. Date vang kahe talou na. Ahile, nangho lang hi, ka jah dan nau, ahile, to, abon a kihal lha ta kilou na. Nangma het dan a hi, ijat ma to? Kei het dan a hi, kho hi atam tho vin na. Kei ka het lou jong aum in. Akho vang hi, hijat chat vang ka sei thei. Ahile, nangho kho chu in ijat? Keiho kho hi in 30 ho tabang ahi, kho neo cha. Kho neo cha na? Atam jo, kho neo ho hi akiha ha ta na. Ahile, Delhi hi iti a hung ta? Kei hi, Delhi hi, ka hung na hi 2023 May a chu ka hung ahin na. Chu masanga vang a hi, Chennai a chomkhat ka um man in na. Chennai a kona ka kipan chu. Chennai a kona ka kipan. Le tua hi na nu le na pa ho, Manipur, hoilai a um? Tua hi ka nu le ka pa hi, ka pa vang hi, nikum September in chun aum tapon na. Ahivang hi ka nu hi aum in, ka nu hi tua hi Saikul a Phaijang a um. Oh. Oh, na pa umlou chu anumo le na. Ahile, Delhi a hi, tua hi ipi pen na bol a? Delhi tua hi, kei hin Delhi a hi, lekha ka sim in na, nursing ka bol. Nursing na bol na? Oh. Tua hi nursing na bol hi semester ijat sem? First semester bou hi na. Oh. Kipat til til ti di chu na. Hiche nursing na sim masanga hi Garjou a na sim bang na. Hiche na sim masanga chu, hoi ipi na na bol a? Hiche ka sim masanga hi, kei hi phai a job kana sim ahin na. Job ka pe chai le gal kipat kithu. Okay. Ahile, gal hung um jou a na, hiche nursing na sim hi ichan a hahsat gel ti na toh na sei. Hahsat dan hi sum lang jong ahin na. Tulai hi iche doh thilbol na jouse sum ahin. Sum langa hi akah kah hi ka fee jong hi lhakhat lhani ka pe lou na jong um jin na. Ban le in lang, insung a kimanchah na ho hi le sum langa ahi. Le hiche hi, nursing na sim hi na, government na ham private na? Private na. Private na na sim na. Le hiche kon na sponsor? Koiman jong ei sponsor pon, ka inkoten ei soh jing. Oh, ka inkote ho hi, nang na changa um ham Delhi a? Delhi a hi ka u teni toh ka um. Ahile na u teni nang na gat ti dan deu ta sa na? Oh. Na u teni vang chu nasatah in pachat um in na. Ita nao, itia, Nursing hi, ti sei da, sum hi lut mama ti chu medical lam bang na. Sum hi lut mama ti ka tahsan. Ahile, tua na nursing sim hi na. Laiya Delhi muna sim hi, kol ho noiya lekha sim hi, hah mama ding hin na. Anom e ti koiman asei lou hin kol noiya natoh, bol hilou si na. In langa kisim le nati a, ahilou ahile, hi langa hi kisim le ti hi, ipi ti na gel, kisim, an kisim jo le nati a. In langa kisim le kati in na. Ahivangin, hu ho kiha lha jeh in, in langa pansah na ding ho um lou in chun. Ka u teni ma lai hi natoh le, ka u teni nung kahin jui a lai a. Oh. Pansah. Na u teni nung nan jui le, na u te ho chu nung bong va le la lo. Agom kum na ho le, na. Ni. Kipa min nang tong, hah mama ding hin sum thum na, ahilou le, tuition fee, ani dang na pi lou na, tampi um hin na. So, hi, Delhi a i um u hi, min sei le, anom sa dinga um toh, agel ji uvin na. Nom lou be hin na, kihe mama ahi. Nang jong, kol pao jong na het lou mai thei, na het jong le chu na ha het lou ding hin na. Kol pao het lou jeh a genthei tu tampi jong um hin na. Ahile na. Tun achaina lam chu ana mano ta hin na. In lama na, nanu, na, nasopi, na u, na nao ho koma ipi seinom nanei? Seinom hi tamtah kanei jin na. Aneo pen ma kihi jeh in kanu le kapa, ka u te kangaina jong um in na. Ahivangin, kei, amaho jong alungkham jin na, hiti jeh in amaho koma lungkham hih in keiho jong ka umna, ka in um uvin kating, nangho jong um uvin lang, taona kigeldoh te jong te, chu kaseinom. Oh, amen. Nanu, na u te ho chu, nang mel amu le, alungmon le, akipa diu na, katahsan e. Ipi hile, KTS na, kimaitu kihou numa, na phat man tamtah, keiho, nahin pe jiuvin na. KTS staff te nahin kipa thu kahin sei o. Tun, achaina dingin, i sopi pau, i nao pau hi, ana houlimpi kit u hitin, sopi na, nang namin le nakhomin, in lama nakhomin na. Henge. Le, Delhi a hoilai na um ham, nahin sei thei ding ham? Henge, kei kamin lhing chu hile, Laljakap Haokip ahin. Kamin ngai chu hile, Kakap tin min alhangpin ahe in. Kahung seilitna kho chu hi ahile, Jigelbung ahin. Sapormelai, alhangpi a gahet thei dinga, Kangpokpi District, Saitu Gamphaiol area la ahi, ti jeng ute, abailam a chun. Chule keima chanchin, kanu le kapa insung mi ka member hi mi get kahiuvin. Oh. Sopi pasal ni kanei in, sopi numei thum kanei in, kanu kapa jong adam nalai in. Oh. Chule keima chanchin thu ka lekha sim lampang seileng, tuchan gei a hi BA chai thei lou a hing kahi e. Oh. Eiho thuboi jeh ti ding ahi jengin. Tunia hung toulona pen, hung kihoulim nau pen jong hi, hiche chungchang thu hi ahi ding chu ka tahsan in. Hijeh chun ken jong ka sei thei chan kan sei ding ahi. Ale kipa min na, nangma chanchin chungchang thu nahin sei tan na. Tua chu, gal jeh ahilou le BA chu ka chai jou poi, ka chai jou poi nati na, chulai kah chu nahin mention kha in. Ipi jeh a chu na, BA chu na chai thei lou ham na, gal um jong le continue thei mama ahi na. Chulai kah chu neokhat nahin explain thei ding ham? Henge. Ka kipah e, question in doh chu na. Hiche chungchang a ka sei lona pen chu hi ahi a le, BA ka chai thei poi ka tina chungchang chu, insung genthei te a kona hung kikhosa ahi in, nom deu deu a hung kikhosa hilou ahi in. Inu ipa in, ipi ham mol le lhang a, ahilou ahile, jou lang a, ipi ham genthei tah a, KG i sim a pat a, i neo a pat a, min genthei tah a ihin sot ahi in. In jong a genthei nau a kihetpi in. Hijeh chun 10 a kichai a pat a, i bol thei chan, sum i lona thei chan a kilo a, inu ipa chu kithopi, kingaijang ahi in. Hiche na lo pen a chu ka sei ahi in. 10 ka chai a hin, kei hin 11, 12 jong chu ka jom e. Ka detail ho chu, schooling detail ho chu sei da jing tang ting. Hiche ka jom in ahin cha chu, ka school kai sang a natong a sum lo a ka chena jo atam e ka ti nom e. Ajeh chu, ei jong insung a pasal lah a alen pen kahi in. Oh. Pasal lah a alen pen condition chu, ipi ham pasal a insung a alen pen hon ahet ding ahi in, ichan responsibility a let dan chu na. I het soh kei diu ahi in. Ichan gei a ha am. Inu ipa sang a, i sopi dang jouse sang a, eima pohgih hi alen pen e ka ti nom e, insung a pat. Insung dang dang, jat chom dang dang a, ti ham, Ajat chom a hung seilen ti jong chu, ajat chom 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 nante hijongle, insung genthei kihi jeh a chu, hitia chu, school ichena sanga sum lo a ichena joh chu atam jeh a chu. Ahilou ahile iti ham, natohna a kimanchahna joh chu atam jeh a chu ahin. Ahile tuhin BA chu kana simin, kasim ahin. Ahile presidency a kasim chu, chi Walden pan toh kana kopmin. Chapang 38, 40 ti vel ho toh hin kana kisin ahin. Ahile hiche chapang ho toh kana kisin laitah a chun, chuchu lekha sim BA bol toh kana kop ahin. Ahile kana kop chu, chuchu keima le keima kakitousatna ahi kati nom ahi. Chuchu kakitousatna chu, ahile ahung boi, ipi jeh a chu hiche pa hi hung boi kha ham tia le chun, hiche Walden kapan chu keima le keima kakitousatna khat chu ahin. Ahile eiho gal thu, ahilou ahile gam thu hung boi jeh a chu. Hitia chu thil jouse hung boi kha a. Ka lekha sim jong hi, ipi ham, hung stagnant kha ti ding ahin. Tua hi on process a che jing kit laitah ahi kei Pathen lungsetna. Oh, umdan chu, BA nasim sunga jong hi genthei hahsat tin chang nathoh a na. Walden ho toh thoh a hi, lekha nasim hi chu ana. Kahin pachat mama in na. Ajeh chu, mi upa ho hin atahtah a, ti sei dam, mi ho vet dinga hi, agenthei lou dan a agel ji vang uva, amaho hin a responsibility akihet mama u ahin na. Nangin jong nahin sei tan kipa um in na. Delhi hi nahung hita chu na. In langa chu Walden jong chu napan thei chu. Ahile, ipi dinga chu Delhi hi nahung a, ipi jeh tah chu nahung ham Delhi hi nasei thei diam? Henge, ka question nadoh chu kakipah in. Chule Delhi a um kihi jeh in, hiche question chu kadonbut nom ahi na. Delhi a ahung kium lona pen ti hi isei ahi le chun, atamjo in asei le chun, ipi ham, natoh jeh, ahilou lekha sim jeh, hiche teni hi factor ni ahin alha jin, natoh jeh, lekha sim jeh. Ahinla ken elaborate kahin bol nom pen chu keima chungchang ahi. Walden kana bol a, keima le keima kana kitousat laitah a chun, ipi ham tile, inu ipa, ipi ham, abol thei chan chu 12 chan phat a in simsah chu ahitan. Chule in jong ibol thei chan a chu keima kitousat ding chu keiman kagel thupi pen ahi. Ajeh chun ipi ham tile, min ibolpeh sang in ikibol hi na, ipi ham, agil jong agil in chu teng le, a meaning jong um e kati jin chu ahi. Thil keiman kadei ahilou le, kangaichat ahi jong, keiman kilam ding kati hi kaha tup jin. Chuchu kei hina, ti ham kabol ji khat ahi. Chule, hiche chungchang a chun, Walden kahung pan a, eiho gam thu ahung boi a chun, hin jom kit leng ajo a kasei ban chu. Hiche ban a chun, Walden ahung kipang a le, cha hiche gam thu hung boi a kona chu. School kaina ho ahung kitang in na. Phat chomkhat set ahung tang tan. Ahile cha chun, Walden panna thei ding ahung um tapoi na, theng ta chun. Ahile, hiche chungchang a hin gal thu ahung um phat na chun, gollhang chapang jouse na, ipi ham VV ti ho tabang ding in jong, eihung kitem in ahilou ahile ti ho jong kitem in. Kadana vang chu ahipoi na, ahivang a chapang lekha sim lai khat akihi ji ti dam, khangdong lekha sim lai khat akihi ji ti dam. Insung genthei ji chun ipi ham. Ipi ham, inu ipa ave jou ding umlou jeh a chu hahsa ahi. A condition hi kasei hi atoh hon ahet ding ahi in. Atoh lou hon, ipi ham, hethem pon tin. Ahinla, atoh khasa hon ahet ding ahi in. Hiche jeh tah hi Delhi kana hi. Delhi kana che jong hi, kigot jong neokhat jong kakigot kha naisai lou hi Delhi lhung ding a jong hi. Ahile kakigot lou beh a kaga lhun ahi. Delhi kalhun ahin, ipi ham tile, genthei katona pen chu. Ingailut inu ipa isopi toh kikhen ta, gamla tah a kona kikhen ta. Ahin call in, ipi ham kihou jong le, inu ipa toh, inu honsa ahilou le, ipa toh insung mi honsa ti ham, i umkhom kal a thil nom umlou ahi na. Hiche chungchang hi, ipi ham tile, hiche ka umna hin, ichanga kium in, thil jouse eiman kibol ahitai. Hahsatna hitah, nopna hitah, abonchan kei eiman, abonchan kei kithoh hi kati nom jing e. Chule, ipi ham, chuchu le, Delhi kahung dan pa kasei ahi. Ajeh ka umna pen pa hi ahile, Delhi ka umna hi, ipi ham tile, keima le keima kakitousatna ti, ka aim pa chu kachepi nom kit nalai jing ahi in. Mi tampi ten gampam che tile, ipi ham, thil jat chom chom dan a, ipi ham, agel khel ji in na, nopsa ding ti bang in agel ji in. Delhi um gampam che kiti vang hi, henge, Delhi tolpi a, ana um masa ahilou ahile jukham sava khangdong ajat chom chom ipi ham, kitousat ding gel lou ngaito lou ipi ham jat chom chom ho jeh a chu gampam hi imusit nau jong kahe them e. Ajeh chu eijong in langa ana kium lai a chun gampam a um ho hi nomsa dinga ana kigel ji in. Ajeh chu kahe them mama in. Ahin tu hin Delhi kache masanga kalunggel toh Delhi kalhun jouva kalunggel hi ichan gei ham khat a kikhe be ahi. Chuteng ichan gei ham khat a kache be e kati nom e, experience a kon ahi. Chule, hiche bana kasei nom chu ahile, hiche chungchang keima le keima kahung kitousahna hitia sum le pai hen lang ipi jong le kahin bol hi, kanu kapa agenthei dan pang igel doh seh in. Hiche pa hin tuchan gei a hi keima pushing eibol jing ahi. Hiche chun time value jong akihet be in, hiche chungchang jong chu ahi in. Gentheina chu tamtah detail in kisei da jong le gentheina chu dimset e, kati nom e. Kipah me na Kap na. Delhi nahung na a reason ho jong sei tan, ichan a inchen na ngailut, ichan a mi upa hina responsibility ho jong na, hoiten akimu chi na. Kipa um mama jing in nang tabang a mi upa lunggel thim ho chu na, inam sunga jong deisah ahi na. Ahile, Delhi nahung hi na, ipi field pen a hi na natoh ham, BPO ham ahile, restaurant ham ahile, thil dang dang tampi um in na. Chi atamjo hi min BPO ahile restaurant, chuteni hi aha toh in na, mall ho lah jong ana. Chi a nangin ipi pen a na natoh? Tu tadi a hin BPO a na katong e, keima le keima sum le pai kahol chu BPO ahi. Oh, kipa me. Munirka a nom ahin, BPO a hi na natoh ahin thil dang dang tilai, church lang ahilou le, KSO ho ti ho lang a jong hin na. Mi ho hi akimang jap jap hin na. Hiche lah a hi nang jong panmun natoh am natoh lou? Chi KSO lang a hin na, involve kahi in. Tu tadi a hi Munirka area leader ti katoh ahi. Kajo chan a pan kala ahi. Hiche KSO a kapang e natin na. Hiche KSO area representative nahi chu na. Hiche nangma, hiche area napan na hi a role ipi pen ham, nangman nabol diu pen ipi pen ham? Keihon kabol diu pen chu, KSO executive hung kigol ha president a pan a. Education hita ta, ipi lang hita ta, hijongle, ipi jouse hita ta, helper kahi ve keiho chu. Helper na? Data collection hijongle keiho mopohna ahi in. Thil suhtup hijongle keiho mopohna ahi in. Every part of the department na executive jouse kithopi kahi ve. Keiho chu toh pen umlou. Ipi ham, alhasam lang lang chu hu di kahi ve. Chutile, nabui mama di hin na. Natoh toh KSO lang program, ajeh chu Delhi KSO ho hi, city branch jat jat mun dang dang sangin amaho hi a busy pen uvin na. Ahile, hiche company na natoh toh, hiche KSO na natoh hi na. Ahung collide ji teng le na, ichan a hahsatna natoh ji a? Hiche chungchang a sei ding vang hin, phat a ki experience ahi jeh in, phaten, hoi diuvin kahil chen nom in. In jong igel khat chu ipi ham tile, eima le nai a sum le pai iholna jong chu jat chom ahi tan, society a ipan lahna thei tia chu KSO a hi kipang ahi in. Hijeh chu keima panmun dol a chu, kajo chan a every department of the executive chu alhasam lang lang chu kithopi ti chu keiho pan lah ahi jeh chun. Hiche collide pa nan ti ahi a le chun, khatvei vei kom le emergency meeting in lang toh kisai a boina hung um teng le, emergency meeting jong akinei ji in na. Ipi ham imu lou a, kitho jeng a, meeting kisei khom a, aumdan khat chu jing le hiche ibol diu hin, rally um da hi, hiche program kikong da hi, ti dungjui bang a chu, ta chu, kium jeng. Ipi ham, eima le eima manage kibol jeng e. Meeting akichai teng le chun, duty kiche kit. Office a chu nom deu hilou hi, muchim lou a na, hitia pan na kila ji jong chu thil nom hilou, ei vang a chu. Ipi ham, eima gam le dinmun eilou ahile, inam dinmun bui toh toh a chu. Chu ka manage thei nai ta, kibol jeng ahi. Kipa min, imi jouse hi, ngailut jal a kitong, ngailut jal a kijou ahi in na. Kahin kipapi mama in nang jong, gollhang phal tah na, pontho tah nahi in na chunga kipa thu kisei e. Delhi nahung a hin na. Mi hon asei jiu le hin, Delhi lang hi na. Anomsa ding ahilou ahile, agenthei lou ding enjoyment ti dan agel uvin na. Ajeh chu in langa genthei ho jong agenthei mama in akihet them peh na, VV ho ahin. Tunui dainui a genthei chu eiho jong chu genthei jong chu ahi tho na na. Hijongle Delhi nom hi na. Kol ho noiya na natoh na hi lang, company na natoh na, nagenthei na hi na. Ahahsat dan hi, themkhat nasei na chungchon a nahin sei be thei kit na. Henge, hiche chu hilchen ding ahi a le chun, ga kisei be le, imut chim lou chu akhat na hin. Le, hiche la chu na, imut chim lou chu akhat na chu ahi tai. Hiche chu main role ahin, ahile hiche chu akah la chun kasei nom chu ipi ham tile, eima personal life ti dan chu mihem chun toh le tham chu kinei jing ahi nan ahin vang, khatvei vei le mihem jong chun ipi ham, mi nopsahna kiti dan chu kihui lha tiu te, nopsahna ti pou te na kihui lha, ipi ham, ina toh ichol ilal a kon stress a kona ga kihui lha a, ahilou ahile na, ti ho bang phat jong ja kinei nom ji na, kingaicha mama ji, but hiche jong chu, ipi ham, khohsah jal ngailut jal a ipan lahna mun, idinmun toh chun, hiche ho chu ipelna jong atam ji na. Chule, ipi ham, mi khut noiya na kitong, nati chungchang jong chu nasatah in kasei nom in. Hiche chungchang mi khut noiya na kitong, sohna kitong tabang mama chu ahi. Thil nom vang ji lou ahi. Ahinla, ipi ham tile, Pathen in tuchan dia vang hi dama eikoi a na. Kasil le kachen ding, kaneh ding, kadon ding na. Dama kihol thei dinga eikoi pou le, phatthei chang kei avangpha kahi ta, kakisan jing ji. Hiche chu thil hi complain ibol val ahi a le, ikipah jou ji poi na. Tia, hiche pa hi kasei nom hi. Complain bol ding ti le chun sei jou lou complain um ahi na. Hiche chu complain bol lou va hi, ito jouse hi, it's a part of, na, it's a part of the process kiti a, kitahsan jing a, it's gonna be better kati a, tia chu kache jing, move forward kabol jing. Na lunggel chu ahi mama in chan chunga lung-oi ding ti chu ahi nang nachepi chu na. Tabang lunggel them chu akidei mama. Ajeh chu mi ho hi, ti ham, anatohna ahung genthei val teng le, lunggel jat chom chom anei jiuvin na. Numei ho jong anatohna agenthei teng le, ajinei le pasah diu ham tia, ahin gel uva, ajinei loi jong um. Ahilou le, insung genthei, inlam gentheina hena sasa a, hilai a Delhi tolpi ahilou le, company na atoh agenthei jeh a inlanga kile tampi jong um da poi na. Hiche jouse hi ipi ham, thoh jouna na anei lou jeh u hin, nang banga chu complain bol dau hen lang, chan chungin lung-oi hen lang, leiset a hiche hi aum ding mong ahi e tin, ki accept mo hile chun na, nang banga chu athoh jou diu katahsan in na. Ipi hile, acheina lam chu mano ta hitin na. Kihou chu anom mama in. Nangma in na, na inkote ho koma na, ipi seina nanei am, naloi napai ho koma. Ajeh chu, ijo langa, an kihoupi ho jouse jong hiche thu hi kiseisa ahin na. Hiche kihoulimna, kimaito kihoulimna hi inu te, ipa te ho jong na. Amu nom ding, ahet nom ding tahsan aum jeh a chu. Nangman, nanu le napa, naloi napai, nakhosung naveng sung ho dinga ipi seinom nanei am? Henge, kakipah e, hiche question nadoh chu. Hiche chu, achaina a sei dingin jong kadei in. Hiche chungchang a hin, inu kampam a hung lou, hung kha lou. Ahilou ahile, kagol kapai kasopi te ho, chuteng le, minu mipa te ho, nahet diu khat chu. Gampam a um ho hi ipi ham tile, thil tamtah chu ihin sei tauvin, achaina a kasei nom vang chu hile. Chulai a um, Delhi tolpi a um ho hi, henge anomsa jong um nan tin ahilou ahile. Thil jat chom chom, ipi ham, thusoh phalou tamtah na jao jong um nante. Ahinla hiche lai a um ho hi atamjo hi hingtah a, jo chan a thilpha bol ding, chuteng le aphatna thei chan a. Delhi kana um lou lai a chun, Delhi a ipi kibol ham chungchang imacha kana het lou ahi. Ahin, Delhi kahung um ahin, hiche Munirka sung seh seh, Munirka chungchang tadi hin ka umna, ka representative khat na hijin sei leng. Munirka chungchang pa hin, itia hi, aveng veng a, mi kihom a, itia hi, mi in Pathen thu angailutna kikhop khom anei ding ti jong hi kana gel pha lou ahi. Ahinla, ka ginchat khel lama hi, Delhi kahung lhun ahi a le. Ipi ham, mi in na, aveng veng a, kikhop khomna, Pathen kihou khomna, Saturday ni lhah seh la bol, ahilou ahile Sunday. Hichu chu ka vetna ahile, masanga story kana ja phalou ho chu, it totally changed my mind na, ka lunggel jouse akhel in na. Delhi ka mudan pa chu akhel in, ahile, ipi ka landoh be ham ti ahile chun, mihem vang hi, ipi ham, amun in apu poi kati hi na. Ipi ham, eima principle pa hina pa hin apu hi. Ka sei banga chu, ipi ham tile, mi khat chu aphat ding kidei hen lang, hoilai in kikoi hen lang, ahilou ahile jail sung kikoi jong le na. Aphat di pa chu, ipi ham, ipi sei da, pha thotho di, ase di pa chu se thotho di. Chu mihem lungchang, ipi ham, a mihem a kingam hi kati nom e. Kipa um in na, themkhat Delhi chungchang ho jong nahin hilchen in na. Na inkote jong, chi nangman talk show tao te na, houlimna ho, kimaito kihoulimna hin le le, lungmong in tin. Nge, chi, kipa um in tin na. Chi ka hap be nom in na. Okay. Ipi ham, chilang gampam a um khosa lou, minu mipa ho jong lungmong tah in um uvin na. Keihon jong ka jo thei chan uva pan ka hin la diu hi. I nam, tu tadi ahin, i gam sunga dingin na, phatah in toh thei na, ahilou ahile, thupi tah a bol thei um poi, ahinla chi ahi, pan la thei chan ahi tia hi, lungmong tah in um uvin. Ipi ham tile, taona a jong i kikop to jing u jong chu ahi nan. Chuteng la, taona in jong akipang det jing in na. Delhi topi a um khangdong ho hi atam jo hi na. Pathen ngailu, Pathen he atam e ti hi ka seidoh nom e. Hijeh chun masanga i concept pau, masanga thusoh phalou vang chu akisei jing ma banga chun, ipi sei da ham. Achal jo in na thupha sangin. Ahin i concept pau khel te kati nom e. Hiche pa hi khangdong tamtah jong apha um in, khangdong tamtah jong vetjui thei tah um e ti pa hi, minu mipa te jong. I chateu hi gampam a sol e kicha pou te na. Ipi ham, loi pha, ahilou ahile gol pha, akisuhtopi pou uva ahile. Nangman nahin pui khang dan pa hi jong kati nom in, insunga hung kisin den pa hi jong kati nom in. Hijeh chun concept pau khel tau te kati nom e. Kipa um in na, kap na. Nahin sei chu, masang laiya Delhi chu, tua hi, tua Delhi dinmun toh hin akibang tapoi na. Apha jong atam in, ahile, ipi ti sei ding, aveng aveng a jong hi Pathen houkhomna jong aum in na. Setna lam sangin lhagao lam joh a na, akimanoi e ti chu, inu ipa isopi ho koma nahin sei in kipa um mama in na. Kipa um in na kap na. Nangman naphat man tamtah KTS kimaito kihoulimna naphat nahin kaidoh hi keiho dingin seijou lou kipa thu kiphong in na. Nang jong na natohna hi henlang, nabolna tohna hi nahung machal jing in lang, Pathen toh kinai in na, na KSO natohna lampi in lang, ipi lampi jongle, Pathen in nahin umpi jing in tin na, KTS staff thalheng in kipa thu kahin sei e o. Nge, kei jong kakipah e. Apat apat achaichan gei KTS kimaito kihoulimna hin ding ho jouse chunga kipa thu akisei e. Tuni khoa ina houlimpiu, Delhi tolpi a um Kuki chate hon, ichan a genthei itu uvam ti gal um jouva, igenthei hahsatna ituna te ho, ihin houlimpi ho na chunga, eihon jong igenthei nau, ihahsat nau, ichate inaote ho, isopi ho akona imu diu jong itahsan u, itahsan diu jong ginchat aume. Hiche ana kihoulimpi ho hi, a in mun cheh a ana kijon a, hitia chu room neocha ahilouleh, mi khat, mi ni, mi thum, mi li, hitia chu um bom uva, hahsatah a kimangcha uva, hahsatah a genthei athoh uva, hitia chu sum le pai ahol uva, acha, anao ahilouleh, asopi, a u, anao, ahithei theina a kimangcha uvin, hichan a hi genthei ithoh hin nikho khat le ikile doh diu jong kinep le ginchat ahin. Itaonauva, inlam ho ahin, Delhi tolpi a um Kuki chate ahiuvin, mun chom chom a um ho ahiuvin, itaonauva kigeldoh jing utin, Pathen in eiumpi tauhen, kakipah e.